Ɛvribɔdi gladi, ɛn i vɛri impɔtant to di pikin dɛn bikɔs dɛn dɔn gɛt ɔl facilities we dɛn fɔ yuz fɔ lan mɔ. Dɛn dɔn gɛt ɔl facility we fɔ introdyus dɛn to dijital nɔlɛj. APC. APC. Yu no wetin mek a de sho una ɔl? Tide wi de ya vɛri symbolic, fɔ di vɛri fɔs tɛm in istri, fɔ mek at one point in time, ɛni prɛsidɛnt ɔf dis ripɔblik fɔ mek i kɔmishɔn 100 junior secondary schools dɛn. Na Bo, Kenema, Port Loko ɛn Bombali. Ɛvribɔdi gladi, ɛn i vɛri impɔtant to di pikin dɛn bikɔs dɛn dɔn gɛt ɔl facilities we dɛn fɔ yuz fɔ lan mɔ. Dɛn dɔn gɛt ɔl facility we fɔ introdyus dɛn to dijital nɔlɛj. Yu Ɛksɛlɛnsi, we a go na yu ɔfis, yu se, "Minista, wi dɔn du di fri pat. Naw wi gɛt 2.6 milyɔn pikin dɛn we de go na skul, ɛn a de pe fɔ most ɔf dɛn pikin dɛn de. Naw wetin a want mek yu du na di kwaliti pat a want mek yu fokɔs ɔn." Ɛn dis skul ya we wi de in patikyula na perhaps one of the best examples of the progress in quality, and I will tell you that. Our support aims to improve equitable access to primary and secondary education. We have supported the rehabilitation and construction of 100 schools in target districts that you, Your Excellency, will open at this ceremony today. Mi fambul dɛn, una kwik, una trabɔ. Dis na una bɔbɔ, Dima. Mi fambul dɛn, una shia di program. Dis na Current Affairs. Una shia wherein a de pripia to kam wit mi mɛmba dɛn on the floor. We a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. Rayt naw, a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. We a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. Rayt naw, a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. Yu nɔ wan fɔ si mi de rayz ɔp, yu wan si mi. Una shia di program, una shia di program. This is Current Affairs. Naw yu go brok dɔŋ. Yu wan rich mi, yu wan pinch mi, dɛn fɔ tich mi, nɔto yu mek mi. Yu wan rich mi, yu wan pinch mi, dɛn fɔ tich mi, nɔto yu mek mi. Naw stɔp! Mi nɔ de jɛlɔs pɔsin, ɛni sɔng a sing, i de prɔspa ova. A de sing a raga, ivin na gɔspɛl, wetin yu want, a go drɔp am. Bɔt yu sidɔm fɔ de ayp. Wɛl, mi fambul dɛm, dis na Current Affairs. Una shia di program. Dis na di current affair wi kin ɔlwez du ɛvri Satide. Kɔpi di program, pest am to yu padi, so una go kam ɛnjɔy ɔl di letɛst analisis dɛm, wetin ɔl de apin na di kɔntri. This is Current Affairs. Una de wach dis Current Affairs layv on Facebook ɔnda di Green Movement TV. Mi fambul dɛm, una wɛlkɔm on the program. Before going further, I would like to introduce mi panɛlist dɛm we de kam rɔb mɔt on di issues dɛm we de pan go ɔn na di platfɔm. I introduce the first one. Fambul dɛm, una adu o. Mi na Sene Kpaka on Current Affairs. A bes na Australia, member of the Sierra Leone People's Party and gender advocate. Next person. The SLPP DG. I welcome una into Current Affairs, ɛn I also welcome members dɛm we wi de na di studio togɛda, ɛn I greet una. Good morning to una. Mi fambul dɛm, una wɛlkɔm to di program. Wi de ya tide on Current Affairs. Lɛk wetin a bin prɔmis una se wi de kɛr ɔl di letɛst tin dɛm we de apin na da kɔntri de. Wɛl, naw, bigin am without wasting times. Ɛn wi go ɔlso se sɔri fɔ di tɛm we wi akchuali bin wan stat earlier, but because of technical issues, na in mek wi dile smɔl. So una sɔri fɔ da dile. Naw, wi dɔn si di vidio we wi jɔs dɔn wach abawt Prɛsidɛnt Bio, di skul dɛm, di junior secondary schools dɛm we i dɔn kɔmishɔn ɔl ova na Bo, na Kenema, ɛn Bombali. Naw, una dɔn yɛri ɛvritin we dɔn apin. A de bigin am fɔs wit Madam Tene Kpaka. Lɛ yu kam tɛl di pipul dɛm yu analysis on da vidio de we yu wach and the intention of President Talkandue Bio. Tɛl yu, ɛn a de ripit am bak tide. Wetin Prɛsidɛnt Bio lan so, na in i kam fɔ kam gi bak to in kɔmyuniti. Ɛnibɔdi we dɔn go tru da instityushɔn, we dɔn go na yunivasiti, di chansɛlɔ, una di gradyuet dɛm, di de we una de gradyuet frɔm da yunivasiti, na wan ɔf di ki spich dɛm da wan de we dɛn gɛt fɔ gi yu se di ɛdyukeshɔn we yu dɔn gɛt tide, da pakej, nɔto yu gɛt am. Nɔto yu wan gɛt fɔ gɛt am. Yu fɔ kɛr am go awt to yu kɔmyuniti. Lɛ yu mek shɔ se ɔda pipul dɛm bɛnifit frɔm da kɔmyuniti. Na di sem tin na in Prɛsidɛnt Bio dɔn disayd fɔ du. Bikɔs wetin dɔn kam apin, i dɔn no se, wan, ɛdyukeshɔn na di ki to sɔksɛs. Ɛdyukeshɔn, i de iradiket pɔvati. Ɛn Prɛsidɛnt Bio biliv in human rights. I no se na ɛvribɔdi in birthright fɔ gɛt aksɛs to quality education, health and shelter and food security. Ɔl dɛn tin dɛm de, i dɔn lan am. So tru in transfɔmeshɔn, na in i dɔn disayd fɔ kam bak fɔ transfɔm in yon sosayti. Yu si, ɛvritin pipul wan push am mek am fas fas. Bɔt Prɛsidɛnt Bio no se fɔ chenj a sosayti, i nɔ izi. Na a gradual process. Ɛn aw yu go ebul chenj sosayti? Na tru quality education. So na dat mek i kam stat am wit di ɛdyukeshɔn. Ɛn ɛni projɛkt we yu want fɔ rɔn, we yu briŋ ɛdyukeshɔn kam in, frɔm ɛdyukeshɔn naw, ɛni ɔda tin de fala sut. Ɛvri ɔda tin de fala sut. So na dat Prɛsidɛnt Bio dɔn disayd fɔ du. So a de go bak to di Sierra Leoneans dɛm. Ɛdyukeshɔn nɔ chip na ɛni pat ɔf di wɔl. Bɔt di prɛsidɛnt na Sierra Leone dɔn no se bikɔs ɛdyukeshɔn nɔ chip ɛn in pipul dɛn nɔ go ebul afɔd am, i dɔn disayd fɔ briŋ am kam rayt to una dɔstɛp fɔ free of charge. Una ɛmbres am, una grab am. Una di mami dɛn, una mek shɔ se una ɛnkɔrej una pikin dɛn, una sɔpɔt dɛn, una gi dɛn dat moral sɔpɔt, mek dɛn go skul. fɔ tumara, dɛn na di future generation of Sierra Leone. Dat na mi yon advocacy to ɛvri Sierra Leoneans we nɔ bin dɔn gɛt da opportunity. If yu gɛt di opportunity, grab am. Ɛn a de also appeal to di gɔvmɛnt tru dis quality education, mek dɛn kam wit life skill program training fɔ women ɛn yɔŋ mɛn dɛn na di kɔmyuniti, fɔ di yɔŋ pipul dɛn, so dat ivin do dɛn nɔ ebul go da higher education, bɔt dɛn go lan a trade we dɛn go ol ɔn. Di kɔntri usay mi sidɔm so, Australia, di tradies dɛn de mek mɔni pas PhD holders dɛn. Dat nɔ min se ɛdyukeshɔn nɔ gud o, ɛdyukeshɔn vɛri gud. Bɔt if yu nɔ gɛt da bren, nɔto ɔlman gɛt di sem bren fɔ go gɛt PhD. If yu no se yu nɔ go ebul gɛt di PhD, go lan sɔmtin lɛ yu ol ɔn am. If yu na klina, yu kin klin, let the sky be your limit. Ɛnitin we yu no se na de na yu yon eria, na de yu gud pan, go lan lɛ yu du am. Let the sky be your limit. Di wɔl we wi dɔn rich tide na di wɔl of creativity. Naw yu de lay fɔ 1 minit o, yu nɔ go rich 5 minit. Di nɛks pɔsin go no se na lay yu de lay. So di wɔl dɔn de advans, na creativity naw wi dɔn gɛt. If yu nɔ ebul go gɛt yu digri, go lan a trade. A trade, so dat yu go avɔyd da begging culture. We do klin, yu gɛt usay yu engage yusɛf. Yu nɔ go bigin de go beg pɔsin na in ɔfis se, "Bra, a de ya o, bra, na yu bɔbɔ." Di wɔl dɔn advans. Yu go wan gɛt a wɛf, yu go wan gɛt a famili. Yu di uman sɛf, yu go wan gɛt a ɔzban, yu go wan gɛt a famili. Di man dɛn nɔ styupid o. Dɛnsɛf sɛf tink di mɔ na dɛn. Yu we nɔ gɛt Maggi fɔ kam mek in sup swit, i nɔ gɛt fɔ gɛt tɛm fɔ yu. Di wɔl dɔn chenj o. Na fɔs tɛm yu de go mek slay queen, yu sidɔm, na man de kam du ɛvritin. Slay queen dɛn nɔ bɔku igen o. If slay queen dɛn de sɛf, dɛn nɔ gɛt kobo na dɛn akawnt. Na di nem nɔmɔ dɛn de kɛri ɛn de sɔfa pɔsh. So di quality education insay Sierra Leone, di Sierra Leonean yɔŋ pipul dɛn, una embrace am. Ɛdyukeshɔn nɔ chip, bɔt dɛn dɔn kam gi una fri, so una tek am. Na mi advays dat de to di Sierra Leonean yɔŋ generations dɛn. Una embrace da quality education. Ya? Dat go na ɔda kɔntri, una du student exchange, una go ebul go rayt rawnd di wɔl. Bɔt if yu de, yu nɔ gɛt natin we yu de du, we do klin na fɔ go sing ɔjɛ sɔŋ. Go sidɔm na ataya bes nɔmɔ de drink ataya. We nɛt kam, angri de mɔ na yu. Aw yu fyuchɔ gɛt fɔ de? Da sosayti, dɛn go rez a very bad society. Na dɛn wan dɛn de, as dɛn gi dɛn wan pɛga ɔ tramadol, dɛn rɛdi fɔ go kil. Wi nɔ want fɔ si da wan de. Di prɛsidɛnt we wi gɛt naw, i nɔ want fɔ rez a bad community for the next generation. So duya, a de apil to una, una tek di quality education. I de bɛnifit yusɛf sɛf pas di pɔsin we dɔn gi yu. Fɔ una yon best interest ɛn fɔ di future of una pikin dɛn, una di mami ɛn papa dɛn, una ɛnkɔrej una pikin dɛn fɔ tumara. Thank you very much, Madam Tene. Madam Tene just highlighting some key issues dɛn about the quality of education. Yu no, wan tin, a want lɛ mi fellow Sierra Leoneans, lɛ una ɔndastand wan tin fɔ shɔ. Only under President Tokendoo Bio, wi dɔn si ɛdyukeshɔn dɔn go to the higher standard, to another level. Only President Bio dɔn se Sierra Leoneans, nɔbɔdi nɔ gɛt ful, nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ ful. No fulman, wi nɔ nid no fulman na Salon. Ɛvribɔdi gɛt fɔ no aw dɛn fɔ calculate. Bikɔs wɛn yu ful, yu nɔ lan. Sɔntɛm dɛn go go fɔ, lɛk, for instance, on election, yu nɔ no aw to calculate yu tally. Yu nɔ no aw to calculate, no yu yon figɔ. Sɔmbɔdi go tek di rɔŋ figɔ ɛn gi yu am. Lɛk yu se, "O, yɛs," lɛk yu aksɛpt di rɔŋ figɔ. But when you are educated, nɔbɔdi nɔ go ful yu. Nɔbɔdi nɔ go se dis ɛn dis. Dis na di rizin way we President Bio dɔn kam se ɛdyukeshɔn, Sierra Leone, papa, wi fɔ lan, wi pikin dɛn fɔ lan, because they are the future leaders of tomorrow. Bɔt insay da vidio de, sɔntin de we a want lɛ DJ Force, di political messiah, kam rɔb mɔt pan. Yu yɛri Shenge, wetin Shenge tɔk. I se afta dɛn dɔn launch dis free quality education, dɛn dɔn wok ad. Dɛn dɔn gɛt 2.5 2.6 milyɔn pikin dɛn rayt naw, dɛn de ɛnjɔy dis fri kwaliti ɛdyukeshɔn ya. Bɔt dɛn wetin kam apin? Prɛsidɛnt Bio kam se, "A want lɛ yu put Maggi insay." Minin, i want lɛ i mek di kwaliti, lɛ i bikɔm kwaliti wit tɛknɔlɔji. DJ Force, wetin yu gɛt fɔ se on that note? Yu no, wi tɛl Sierra Leoneans dɛn tɛnki ɛn Current Affairs we de bring dis ishu fɔ lɛ wi kam ɛdyuket wi pipul dɛn. Yu no, we yu gɛt lidaship in ɛni sosayti, yu de fɛn ɔt se da sosayti de go achiv rizɔlt. Wɛl, naw wi dɔn de si so. David Sengeh, a tɛl am tɛnki ɛn a tɛl Prɛsidɛnt Bio tɛnki. A want fɔ ashɔ Sierra Leoneans dɛn se David Sengeh, na lɔv i dɔn kam fɔ kam sho to Sierra Leoneans dɛn. Nɔto mɔni i kam fɛn na Sierra Leone. A de ɛnkɔrej di tichas fɔ mek dɛn ɛmbres David Sengeh ɛn mek dɛnsɛf lan frɔm am. Bɔt wan tin, di lezi maynsɛt in Freetown kapital siti, ɛspɛshali Freetown, bin dɔn ovakɔm di pɔpyuleshɔn. Yu de fɛn ɔt se there are a greater changes in the field of education we Freetown, to be specific, dɛn nɔ gri aksɛpt it. Wetin stil sɔm pipul we de drɛs fɔ go na skul. Yu de fɛn ɔt se they are going in their mind with corruption. Ɛn wetin mek a de bring dis tɔpik ɛn hit di neshɔn wit dis spich? A mɛmba we David Sengeh, bifo skul de opin, we i kɔl ɔl di tichas, minista, jɔnalist dɛn fɔ mek dɛn go diskɔs usay dɛn bigin and where are they heading to. A gɛt fɔ yɛri sɔm jɔnalist dɛn grap in dat program de, de tɔk about increase in price of palm oil, pepper, rɛs. I was so disappointed in that journalist ɛn we de tray fɔ bring in increase in price in education. Sɔm yut we dɛn dɔn go sidɔm, we dɛn dɔn kɔmɔt England, dɛn dɔn kam, dɛn de tray fɔ kɛr da nɔlɛj to di jɔnalist dɛn, civil societies dɛn. Sɔmbɔdi go tinap, i ol mayk, i de aks why price of rice de go ɔp ɔ prayz de inkris na makit. Naw a se, o, Sierra Leoneans dɛn nɔ stil kech ɔp wit di fri kwaliti ɛdyukeshɔn we Prɛsidɛnt Bio dɔn kɛr. Una mɛmba se wi bin gɛt junior secondary school ɛn senior secondary school. Bɔt lidaship nɔ bin de de, fokɔs nɔ bin de de, drim nɔ bin de de. Wi nɔ bin no way wi gɛt skul dɛn na Sierra Leone. Da wan, ɛvribɔdi go skul na Sierra Leone, bɔt wi nɔ bin gɛt di ɔpɔtyuniti we di gɔvmɛnt dɔn bring kam fɔ wi na Sierra Leone. Ɛn we gɔvmɛnt dɔn bring dis kɔlchɔ, ɛdyukeshɔn kɔlchɔ, se education is compulsory. Freetown, we na di ɛdkwata in the Republic of Sierra Leone, we de fɔ manej di afia ɛn luk into ɛnitin we gɔvmɛnt de bring kam we nyu to wi sosayti, mek dɛn aksɛpt am so dat i go sprɛd akrɔs di 13 distrikt we wi gɛt. Na Freetown gɛt da rispɔnsibiliti de. We de ɔplayn, na nyuspepa wi de rid, na nyus wi de fala. Bɔt Freetown, dɛn de si the everyday activities of the government. Wherein dis career changes we di gɔvmɛnt dɔn bring kam, Freetown tichas, prinsipals, ɛn pipul we de fɔ no se the value of education we Prɛsidɛnt Bio dɔn bring kam to ɛvri sitizin dɛn di dɔstɛp, Freetown de ple a gem into it we de tray fɔ krak am fɔ mek di pipul dɛn nɔ aksɛpt am. Fellow Sierra Leoneans, na fɔ lɛ pipul dɛn no se na Freetown gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ mek shɔ se ɛni gɔvmɛnt ɔ di fri kwaliti ɛdyukeshɔn we Prɛsidɛnt Bio dɔn bring kam, mek i sprɛd akrɔs di kɔntri. Di sɔbsidis we Prɛsidɛnt Bio de pe, praymari skul, wan chayld is 15,000. Ɛn da sɔbsidi, dɛn nɔ de gi prinsipals dɛn fɔ lɛ dɛn tek am go put am na dɛn pɔkɛt. They are paying them. They are paying them fɔ ebul rɔn the affairs of the school, fɔ mentenans di skul dɛn. Ɛnitin we de pwɛl pan skul, bɛnch pwɛl, yu fɔ mentenans am. Wata nɔ de de, yu fɔ bring wata de. Pent dɔn wayp ya, yu fɔ bring pent de. But the people are practicing these things into corruptions. Bikɔs wetin mek a bring dis tɔpik, na Bonthe, there is a school there we sɔmbɔdi de tinap na midia, i de kray se, na ya ɔl di minista dɛn go, ɛn na ya dɛn, sɔm ɔf dɛn ɛdmasta dɛn, pipul dɛn we na lidaship, we dɛn ol lidaship na dis gɔvmɛnt, na dis skul ya dɛn go, bɔt dis skul ya dɔn de distrɔy, dɛn nɔ gri pent am. Pent nɔ de. O, we dɛn rɔn da program de, a go de kwikli. A se, una no di minin ɔf subsidies? What subsidies is for? Sɔbsidi de fɔ ebul luk afta the affairs of the school, nɔto fɔ go spɛn am pan di pikin dɛn we sidɔm na dɛn klasrum dɛn we de gɛt dɛn lɛkchɔ. Nɔ, i de we ticha dɛn wan yuz chɔk, we ticha dɛn wan mentenans dis do, ɔ dɛn wan mek shɔ se dis tin, dis pent ya, ɔ dis wɔk we i dɔn pwɛl. Na dɛn mɔni dɛn de Prɛsidɛnt Bio de pe, we dɛn de kɔl subsidies, fɔ kam yuz am fɔ rɔn the affairs of the school. So we dɛn mɔni dɛn de de kam, a de ɛnkɔrej di ticha dɛn mek dɛn de yuz am na di rayt ples. We yu no se yu skul pent nɔ de de, tek dɛn mɔni de, na in mek dɛn de pe yu. Your salary is coming from the government. So naw mek dis bɛgin kɔlchɔ ɛn kɔrɔpshɔn kɔlchɔ we de na dɛn skul ya, we tɛm rich fɔ admit skul studɛnt dɛn, yu de go tɛl perɛnt de, 1.8 milyɔn bifo wi admit yu. Dɛn se dɛn de gi buks. Dis buks ya, it comprises of all the syllabus dɛn we gɔvmɛnt dɔn bring kam. Naw, prinsipal dɛn stil de sɛl dɛn buk ya to perɛnt dɛn. This is destroying the foundation of this education. Wi bin dɔn de gɛt ɛdyukeshɔn in Sierra Leone, bɔt fyuchɔ nɔ bin de de, lidaship nɔ bin de de, keria nɔ bin de de. Bɔt dis fri kwaliti ɛdyukeshɔn, wetin rili naw i dɔn de bring kam, na keria. Fɔ lɛ pipul dɛn no se education is a career wherein it will build you and your future and your entire generation. So na dis Prɛsidɛnt Bio ɛn David Sengeh ɛn ɔl di ɛdyukeshɔn ministri de tray fɔ bring kam di ɔpɔtyuniti fɔ Sierra Leoneans dɛn. But the people on the ground, they are not prepared to accept it because dɛn dɔn bil dɛnsɛf into corruption, wherein this corruption now, i dɔn bikɔm a blood, a cancer, a disease in them. Dɛn nɔ wan lɛf am. Ɛn ɔntil dɛn lɛf am, mek dɛn aksɛpt wetin go kɛr di kɔntri go bifo. Ɛn wetin mek a de bring dis tin to di neshɔn? Ivin di 468, yu de fɛn ɔt se, a gɛt infɔmeshɔn sɔmwɛ we dɛn de tray fɔ le kɔmplen to mi. A se, o, way una de le dis kayn kɔmplen to mi? Oke, 468, dɛn bring am kam fɔ ridyus pɔvati in Sierra Leone. Naw, dɛn se di mobayl kɔmpni dɛn, dɛn dɔn blɔk da sistɛm de, so dat we yu de dayal 468 fɔ lɛ yu gɛt yu rizɔlt bak, yu nɔ fɔ gɛt am. Who are playing these games? These are lazy mindset Sierra Leoneans dɛn we de nɔmɔ, we fil se dɛn na tru pɔlitiks nɔmɔ dɛn de gɛt mɔni. And we don't want this kind of system. Wi dɔn kia, wi dɔn si di sistɛm ɔf ɛdyukeshɔn we de na dis kɔntri ya. Na di kɔntri dis we yu de ya, yu papa nɔ pe taks na ya, yu mama nɔ pe taks na ya, bɔt we yu kam wit yu, dɛn de pe skul fi fɔ yu. So dis ɔpɔtyuniti we di las spika se, wetin Prɛsidɛnt Bio dɔn go lan, na in i de tray fɔ bring kam fɔ di neshɔn. But the nation, are they ready to implement it? Because saying it is one thing, implementing it is another thing. So we have a big challenge into that area. Di we a want fɔ rili plid to di prinsipal dɛn ɛn di ɛdmasta dɛn, mek dɛn akchuali no way dɛn de go sidɔm na klasrum ɛn wetin na dɛn role of responsibility. Mek dɛn nɔ go sidɔm de nɔmɔ se, mi na ticha. Yu na ticha fɔ du wetin? Na di kɔlchɔ ya, dis kɔrɔpshɔn kɔlchɔ we dɛn bin dɔn bring kam na da kɔntri de, we Fritɔŋ i de strɔgul fɔ distrɔy am. Ɛn a de ɛnkɔrej Sierra Leoneans dɛn fɔ mek dɛn distrɔy kɔrɔpshɔn. Corruption is a dangerous goose we nɔ gɛt no dayrɛkshɔn, bɔt we de distrɔy di fyuchɔ ɔf di maynd. Ɛn na dat sɔm pipul dɛn bin dɔn bil na Fritɔŋ we dɛn nɔ ivin rɛdi fɔ aksɛpt am yet. So mek a nɔ tek una tɛm na una an. Di ɔpɔtyuniti we Prɛsidɛnt Bio dɔn bring kam, mek pipul dɛn aksɛpt am. Di keria we Prɛsidɛnt Bio dɔn bring kam, lɛ pipul dɛn aksɛpt am. There was no career. If you look from 1967 to 2007 to 2018, di pipul we gradyuet na yunivasiti, some of them up till now, they cannot even get international job. Why? Because their level of education we dɛn achiv na dɛn yunivasiti dɛn de, dɛnsɛf dɛn no se dɛn nɔ go ebul gɛt jɔb. So ɔlman jɔs stɔk na Fritɔŋ de tray fɔ fos di gɔvmɛnt fɔ gi dɛn jɔb. But if you really merit what you desire, brother, there's a lot of career opportunity online we pipul dɛn fɔ de tɛk ɔf we nɔto gɔvmɛnt spɔnsɔ dɛn. Ɛn Prɛsidɛnt Bio bin tɔk am di tɛm we i bin de kampen. I se, a de bring free quality education. Yu go gɛt jɔb na Sierra Leone ɛn yu go gɛt jɔb elsewhere. Bɔt pipul dɛn so put di burden ɔl on gɔvmɛnt in Freetown. Na in mek sɔm man we dɔn klin na Freetown, i de strɛs so much so that i fil se nɔmɔ na gɔvmɛnt fɔ ivin go kɔt rɛs, kam kuk am, pin am na tebul fɔ insɛf. I nɔ no se di opportunity we Prɛsidɛnt Bio dɔn bring kam, i de ebul kɛr yu go witawt gɔvmɛnt nɔ ivin pe skɔlaship fɔ yu. If yu gɛt yu career ɛn yu education very strong, na dɛn yunivasiti dɛn de we a de ɛnkɔrej di prinsipal dɛn, di ɛdmasta dɛn, mek dɛn wok wit di Department of Education fɔ ebul mek shɔ se fɔ bil da fyuchɔ. Mɛmba, Prɛsidɛnt Bio, i se, a go le a fawndeshɔn, ɛn we a le dis fawndeshɔn, ɛni gɔvmɛnt we kam, i go fala mi futstɛp. When President Bio will exit in two terms, is Freetownians, Sierra Leoneans going to implement what President Bio have brought for them? Dis na mi kwɛstyɔn, ɛn a de ɛnkɔrej ɛvri chifdɔm, ɛvri distrikt fɔ praktis di lidaship we Prɛsidɛnt Bio dɔn de prodyus to dɛm, fɔ mek dɛn muv fɔwɔd fɔ bil dis ɛdyukeshɔn. Brɔda, wi ɔl go skul ɛn wi no se di skul dɛn we wi go, a min, if wi nɔ bin lisin, sɔm ɔf wi tide we wi de ya, wi nɔ de ebul pɛnitret. At least di little wan we wi de pɛnitret, wi de si di rizɔlt. Ɛn ɛnitin na dat yu de go na skul fɔ. Fɔ we yu tek ɔf fɔ go na ɔda kɔntri, mek yu ebul ɛnta insay di sistɛm. Bikɔs if yu nɔ gɛt di light in your brain, you can't. Lɛ a ol am de fɔs. Mek a nɔ tek di tɛm ɔl. Lɛk yu wan tek ɔl di tɛm, yu tek am. Wetin impɔtant, this is an educative program. Wi de ɛdyuket Sierra Leoneans. Yeah? Na ya yu de kam lan lɛkchɔ. Na ya tin dɛn we yu nɔ wan de yɛri abawt, yu de kam yɛri am na ya on this platform. Yu no, DJ Force tray fɔ aylayt pipul dɛn abawt ɛdyukeshɔn, di flagship program we Prɛsidɛnt Tɔk ɛn Du Bio dɔn kam wit na dis kɔntri ya fɔ ɛvri Sierra Leonean, fɔ ɛvri pikin dɛn. Ɛn wetin a yɛri frɔm DJ Force, i tɔk se wi fɔ mek yus ɔf am. Yɛs. Wi fɔ mek yus ɔf di ɛdyukeshɔn bikɔs Prɛsidɛnt Bio, afta in 10 ia dɔn, yeah, i nɔ go fɔ kɛr da ɛdyukeshɔn de. I gɛt fɔ lɛf am fɔ mi ɛn yu, fɔ wi pikin dɛn. It's a solid foundation we i dɔn bil. Yeah, i de pan bil fɔ wi. Ɛn secondly, i dɔn go kam wit sɔmbɔdi we na technocrat, sɔmbɔdi we na injinia, sayɛntist, yɔŋ, yɔŋ, yɔŋ bɔbɔ, Sengeh. Si aw Sengeh dɔn transfɔm di neshɔn. Si aw Sengeh dɔn tek Sierra Leone education to another level. Yeah. Naw, wi dɔn si se Prɛsidɛnt Bio dɔn kam, ples dɛn we wan de skul bildin dɛn nɔ wan de ɛnta de. Prɛsidɛnt Bio dɔn mek dɛn de pan bil skul ɔl dɛn eria de. Una dɔn wach di vidio we una si Prɛsidɛnt Bio go kɔmishɔn dɛn skul dɛn we i dɔn bil ɔl arawnd di kɔntri. Na Bo, na Kenema, na Bombali, 100, 100 skul, which i nɔ wan de apin. Yeah. So, Madam Tene, wetin na yu yon se yu gɛt fɔ tɔk ɔf dis? Wetin na yu yon analysis ɔ yu yon mɛsej yu gɛt fɔ tɔk abawt dis 100 skul, junior secondary schools ya we Prɛsidɛnt Bio dɔn go kɔmishɔn am fɔ wi brɔda dɛn, fɔ wi pikin dɛn, fɔ lɛ Sierra Leone education lɛ i valyu, ɛn lɛ tɛknɔlɔji, ɛvritin dɔn invɔlv insay. Naw, if a ple di vidio bak, if una wach am smɔl ɔf da vidio, una go si aw di ilɛktrɔnik dɛn de de naw. Yu dɔn si kɔmpyuta dɛn de. Yu dɔn si digitalization de na dɛn skul dɛn, which of course wan de i nɔ apin. So wetin na yu yon tek ɔn am? A de go bak to wetin a bin dɔn se. Prɛsidɛnt Bio dɔn kam si ovasi. I dɔn si aw di ɛdyukeshɔnal sistɛm de. Yu no se sɔmbɔdi we bɔn na Salon so, i de de fɔ di ɛntaya layf. I nɔ ɛva muv awt ɔf da kɔntri de. Yu no se di we we i de si tins, di we we i de tink na difrɛn we. Jɔs krɔs di bɔda, yu visit yu nebarin kɔntri, yu si di ɔda say ɔf di wɔl, dɛn yu go no ɛgzaktli usay yu fɛn yusɛf. Bɔt wans yu na pat ɔf da sosayti, yu nɔ muv, yu go tink se ɛvritin oke. So naw, Prɛsidɛnt Bio fuli ɔndastand se you cannot provide a quality education fɔ pipul dɛn if dɛn nɔ gɛt adequate and affordable space usay dɛn gɛt fɔ fil convenient fɔ lan, di learning environment. So na dat mek i dɔn no se di quality education fɔ go wit a gud facility, skul buildings, usay skul pikin dɛn fɔ de, usay ɛvritin de, dɛn bi skul, dɛn bi libraries. Yu no, dis na izi izi tin. Sɔm pipul dɛn kin se, "A, ya na Salon." Ɛni suburb na dis kɔntri ya gɛt laybrari. Ɛn na dat wi want fɔ si. Ɛn dɛn gɛt program dɛn fɔ overseas development, we dɛn de gi dɛn mɔni dɛn de to developing nations, ivin frɔm NGOs dɛn, lɛk we de ya, dɛn go go bil libraries dɛn. Wi bin gɛt wan we bin kam ɔp, we dɛn bin de kɔl Barbara. Dɛn de bil libraries dɛn na Sierra Leone. Bɔt di sem kɔrɔpshɔn we DJ fɔs tɔk abawt, na in wi yon brɔda dɛn bring kam to da uman de. So mi mɛsej tide to pipul dɛn na di diaspora, nɔto fɔ go rez mɔni, yu se a de go sɔpɔt mi political party, so dɛn fɔ go gi mi pozishɔn. Naw, a nɔ biliv in dat. Yu pati na yu pati. We yu de overseas, we yu de vot fɔ yu pati, yu nɔ de ches yu vot. Yu de vot fɔ yu pati fɔ gud governance ɛn gud pɔlisi. So wi we de na overseas, if wi gɛt chans, wi gɛt opportunity, usay wi de nɔk doors dɛn, dɛn de opin am fɔ wi. Lɛ wi put an ɔnda da quality education. Na dat mek Ghana divɛlɔp tide. Di diaspora, dɛn kɔntribyushɔn insay Ghana, na in mek Ghana bum tide. Lɛ wisɛf fokɔs on Sierra Leone. Sierra Leone na a very beautiful country. Luk dɛn dɔti dɔti aylan dɛn ya we wi de pe mɔni fɔ go de fɔ ɔlide. Ɔl wetin wi de go si na da aylan, Sierra Leone gɛt am. So dis free quality education, a de appeal to mi colleagues dɛn na di diaspora. Ɛni opportunity we yu gɛt fɔ ad value to dat free quality education, du am. If yu ebul donate wan toilet seat to di skuls dɛn we dɛn de bil, du am. Bikɔs wi wan si a modern educational system and a modern school building. Ɛn una di contractors dɛn we dɛn de gi una dɛn skul bildin dɛn de, a de appeal to una. Una nɔ go bil da skul, dɛn una se, afterwards, ya na Salon, una go bil dɛn pit latrine dɛn fɔ dɛn pikin dɛn. Una bil modern toilet system fɔ dɛn pikin dɛn. Una put di gyal pikin dɛn yon toilet separate, di staff dɛn separate, di bɔy pikin dɛn separate. Bikɔs di funding we dɛn de gi una fɔ undertake dɛn projɛkt dɛn de, i inɔf fɔ modernize dɛn bildin dɛn de. Ɛn Prɛsidɛnt Bio ɛn di Minister of Education, una mek shɔ se una monitor dɛn contractor dɛn we dɛn de bil dɛn skul buildings dɛn. Dɛn fɔ bil dɛn skul buildings dɛn, dɛn bil libraries dɛn insay, dɛn bil dining say dɛn, usay dɛn pikin dɛn, dɛn mek a playground, a leisure side. If dɛn ivin gɛt di opportunity fɔ bil swimming pool, usay pikin dɛn de lan swimming na dɛn skuls dɛn. Yu no ɔmɔs mɔni Australia de mek out of international sports fɔ di wan dɛn nɔmɔ we dɛn de du swimming, dɔŋ to disability dɛn na, dɛn de go compete na di Olympic. Way wi di Sierra Leoneans dɛn nɔ de tray fɔ transform dis neshɔn ɛn modernize dis community ya? Di package, ɛvritin, di free quality education kam in a package. I lɛf to Sierra Leoneans dɛn fɔ neutralize da packages dɛn de in a very useful way, ɛn na in di prɛsidɛnt dɔn sho dɛn. Yu nɔ de go skul, yu nɔ gɛt gud skul environment. We a bin go Salon di 2018 kampen, a go na wan vilej, di pikin dɛn, very close to Mashimbyi, insay di skul, na insay dɔsti ples dɛn sidɔm. Insay dɔsti ples na de dɛn sidɔm, dɛn de lan buk. No civilized and modern society nɔ go alaw dat. Dɛn pikin dɛn de, na dɛn rayt fɔ access quality education. Ɛn na dɛn rayt fɔ gɛt a quality structure we dɛn de go lan dis ɛdyukeshɔn ya. So na dat Prɛsidɛnt Bio dɔn si. Wetin na human rights, na sɔm ɔf dɛn tin dɛn de Prɛsidɛnt Bio dɔn rid, i dɔn no wetin na di human rights of every society we sɔmbɔdi bɔn wit, we nɔbɔdi nɔ fɔ tek frɔm am. Na da wan i dɔn bring bak to di society, ɛn i put am, i de tray fɔ lɛ dɛn ɔndastand se na dɛn rayt fɔ gɛt quality education. So na in whole package, bo. Kudos to New Direction. Thank you very much. Fɔ di fri kwaliti ɛdyukeshɔn. Thank you very much, Madam Tene, fɔ dat yu briliant analisis de we yu gi. Yu no, dis ɛdyukeshɔn sistɛm ya we Maada Bio dɔn kam wit, wi gɛt fɔ put an ɔnda am. Wan tin a lan is, lɛ wi ɛnkɔrej diasporas, pipul dɛn we gɛt di ɔpɔtyunitis. Yɛ, una go bak dɔŋ to ɛp. If yu gɛt yu ɔda mins we to ɛp, du am. Nɔt bikɔs yu se yu gɛt fɔ wet fɔ lɛ yu pati kam na pawa. Yɛ, ivin we yu pati bin de na pawa, dɛn nɔ bin de du am. Yɛ, so if yu gɛt di chans to du am, na fɔ du am. Dis lɛ wi ɔl ɛp to si aw bɛst wi go mek di ɛdyukeshɔn na da kɔntri de, lɛ i go to anɔda lɛvɛl. Yɛ, na aw wi gɛt fɔ ɛnd wit dis ɛdyukeshɔn biznɛs naw. Naw, wi dɔn si kɔnvɛnshɔn. I dɔn apin, i de apin. DJ Force, yu wan kam in? Yɛs, a want to hit di eria we di las spika dɔn gi a little bit. Lɛ wi nɔ ɛnd at it bikɔs ɛdyukeshɔn na in na di flagship ɔf dis gɔvmɛnt. Lɛ wi tray fɔ ɔndastand if di pipul dɔn rɛdi fɔ aksɛpt am. Di perɛnt dɛn, di ticha dɛn, di pipul in chaj. Di pikin dɛn de pan go skul. But there is something missing. The monitoring system is weak. So lɛ wi tɔk am na current affairs. That's why wi de bring dis program to Sierra Leoneans dɛn, mek dɛn ebul fala ɔp ɛn gɛt ɛdyukeshɔn fɔ dɛnsɛf naw ɛn ebul no se wi nid fɔ aksɛpt di fawndeshɔn ɛn wi mek shɔ se wi disiplin di ɛdyukeshɔn, fri kwaliti ɛdyukeshɔn fɔ wisɛf. Nɔto Prɛsidɛnt Bio egen gɛt fɔ kam go na skul ɔ go spɛn spay na skul to di prinsipal dɛn fɔ si we dɛn de admit dɛn pikin ya, Prɛsidɛnt Bio fɔ go sɛn polisman dɛn de, ɔ David Sengeh fɔ go sɛn pipul dɛn de fɔ go sidɔm fɔ mɔnitɔ if i gɛt fɔ tek mɔni to di perɛnt dɛn. Di perɛnt dɛn gɛt dɛn rispɔnsibiliti. Gɔvmɛnt dɔn ɛdyuket dɛn se nɔ gi mɔni to prinsipal fɔ aksɛpt di pikin na skul. Wi ɔndastand se yɛs, ivin ya yu nɔ de pe skul fi naw, bɔt di yunifɔm na di skul na in yu de bay am, di bag na di skul na in yu de bay am. Ɛnitin we lɛk, we Frayde de rich, di las ataya na una de wɛr, na di skul na una de bay dɛn. Bɔt wetin naw? Moving forward, nɔto Prɛsidɛnt Bio gɛt fɔ sɛn pɔsin se bifo dɛn admit yu pikin na di skul, i fɔ sɛn polisman go sidɔm wit di prinsipal de. Lɛ di prinsipal dɛn aksɛpt wetin Prɛsidɛnt Bio dɔn bring kam fɔ di po man. Moving forward, di las spika se wi fɔ gɛt laybrari na dɛn skul dɛn de. Ɛn na in mek a se, lɛ wi go bak to dis ɛdyukeshɔn ya, bikɔs dis na current affairs we de bring kam tin dɛn we pipul dɛn nɔ no ɛn we dɛn gɛt rayt fɔ no. Yu no, di kɔntraktɔ dɛn we dɛn de ishu dɛn kɔntrakt ya to, are they engineers? Dis na mi kwɛstyɔn we de go bak to di neshɔn. Bikɔs wetin rili a dɔn si we a bin go Fritɔŋ in 2018, wetin a go si na Fritɔŋ, bikɔs a rɔn ɔl insay ɔl dɛn ministri dɛn de as a sikrit jɔnalist fɔ go si aw dɛn pipul ya de rɔn di administreshɔn to bil di kɔntri. Wi gɛt pipul dɛn we dɛn de pas na Fritɔŋ, dɛn de kɔl dɛnsɛf se dɛn na kɔntraktɔ. They are just supply contractors. They are not contractor by engineer, by merit. Na dɛn de pan tif Sierra Leonean gɔvmɛnt. Bikɔs dɛn dɔn go gi yu skul lɛk, o, dat 500 skul naw we Prɛsidɛnt Bio dɔn kam naw, we dɛn de bil. Dɛn pipul we dɛn gi dɛn kɔntrakt ya, are they engineers? Bikɔs Madam Tene Kpaka tɔk abawt, na in rikɔl mi mɛmori bak. A se, lɛ wi go to dis ɛdyukeshɔn eria. Lɛ wi nɔ mek am nɔmɔ shɔt, wi kɔmɔt de bikɔs wi want to rɔn awe to anɔda program. Nɔ, lɛ di pipul dɛn ɔndastand. Madam Tene Kpaka tɔk am se ɛni skul, dɛn injinia, dɛn kɔntraktɔ dɛn we dɛn de gi dɛn skul, nɔto fɔ go bil di bildin nɔmɔ, yu lɛf di flo dɔti ɛn rɛd ɛn rɔnawe kɔmɔt de. Bikɔs most ɔf di prɔjɛkt dɛn we dɛn de pan bil bil dɛn skul dɛn de, a de ya, a de pan mɔnitɔ. Across Port Loko, it's over 300 schools dɛn we Prɛsidɛnt Bio dɔn bil na di northern part of Sierra Leone. First in history, just in 3 years. I nɔ 5 years yet o, just in 3 years. Ɔlrayt, ɔl dɛn skul dɛn de, di we we dɛn bil am, dɛn jɔs go bil di bildin stret. Dɛn nɔ gi futbɔl fil, dɛn nɔ gi tɛnis bɔl fil, dɛn nɔ gi vɔlibɔl fil, dɛn nɔ bil swimin pul de, dɛn nɔ bil laybrari na dɛn skul dɛn de. So wet o, frɔm yu om to di skul, in dɔst, ɛn waka go sidɔm, put dɔst bak na di klasrum, ɛn go bak na os. Afta os, ɔ Satide wikɛnd, na fɔ go sɛl pɛpɛ ɛn Maggi nɔmɔ na skul. Una nɔ gɛt no spɔt aktiviti we una de go bak na dɛn skul dɛn de fɔ go pafɔm dɛn spɔt aktiviti dɛn fɔ ebul kech ɔp wit di global makit, wit di global spɔt. Sierra Leoneans, na dɛn de pan distrɛs dɛnsɛf. Na in mek a se lɛ wi go bak, bikɔs di las spika, Madam Tene Kpaka, dɔn rikɔl mi bak. As i de tɔk, i rikɔl mi. So a se, nɔ, lɛ wi go bak to di ɛdyukeshɔn. So naw, let us start making use of the engineer. Aw? We Prɛsidɛnt Bio ɛn di nyu dayrɛkshɔn wan ishu kɔntrakt, go drɔ yu plan. Yu kam wit am, dɛn sidɔm, dɛn rid am. O yɛs, wi lɛk dis strɔkchɔ, wi lɛk dis plan, wi lɛk dis, wi gɛt spɔt naw, wi gɛt laybrari naw, wi gɛt usay wi de kip wi agrikɔlchɔ tul, ɛn wi gɛt usay wi de kip wi spɔt matirial, wi tɛnis bɔl kɔt, ɛvritin, ɔl futbɔl we wi de ple fɔ di Frayde, wi gɛt usay wi de kip am. Bɔt yu de fɛn ɔt se di bɛgin kɔlchɔ kɔntraktɔ in Freetown jɔs de go nɔmɔ, dɛn gi dɛn biliɔn. Dɛn na di biliɔn nɔmɔ dɛn de go. Ɔl dɛn go bil na wan strɔkchɔ skul. Di rɛst we mek skul de fɔnkshɔn, dɛn de abandɔn am. So wetin bin dɔn de lid to dat? Na because we are not making use of our engineer we de gradyuet frɔm FBC. Wi jɔs de lɛt it roam on the street wit strɛs. We are not giving them contracts. Yeah? If yu kam di ples we I'm sitting, ɔl dɛn shɔp dɛn we to layn de do, nɔto po man bɛn na anɔda ilitret man go bil am. Na injinia, na in drɔ di strɔkchɔ, i kam go to di gɔvmɛnt, ɛn di gɔvmɛnt gi am di mɔni, i bil dɛn shɔp dɛn de. So na so dɛn pat ya de ɔpret. Naw, wi tɔk bɔt diaspora egen. I rikɔl mi, di las spika rikɔl mi to diaspora. Yu no, injɔstis ɔf diaspora, dɛn dɔn bikɔm injɔstis to President Bio administreshɔn. Lɛ a kɔl una atɛnshɔn bak we Ebola bin kam na Sierra Leone. Di amawnt ɔf Sierra Leoneans dɛn we bin donet in dat Ebola fayt, so di diaspora we de pa kɔntribyut towards the free quality education, di pɔpyuleshɔn we bin donet in Ebola fayt to naw, to di pɔpyuleshɔn we de pa donet to ɛdyukeshɔn within di Sierra Leone kɔmyuniti we de liv na diaspora, wi nɔ de trit Prɛsidɛnt Bio wɛl. Yes, we are not treating President Bio well. Only few people. A gɛt kɔmyuniti na ya we dɛn bizi de go akrɔs de ship chia to David Sengeh. Yu no, sɔntɛm a nɔ kin lɛk fɔ tɔk. Wherein ɛnitin we dɛn de du na, dɛn de kɔntakt mi. Buks, chias, dɛn na fɔ fri dɛn de sɛn am. Ɔl wetin di gɔvmɛnt nid, lɛ go pul am na Watakeli. Mek dɛn nɔ ivin sho dɛn usay dɛn go spɛn am. Bɔt di riprizɛntativ go tinap, lɛk bikɔs wi gɛt wan kɔlchɔ na Freetown we man fil se we nɔmɔ we in de insay ministri, we divɛlɔpmɛnt kam de fɔ ol am nɔmɔ, i go sɛl am, i wan go gɛt di bɛnifit. Bɔt di pɔpyuleshɔn we de liv akrɔs di kɔntri, di we we wi bin kam togɛda, we wi spɔnsɔ ɛn donet to dat Ebola kraysis we bin kam na Sierra Leone, we di mɔni lɛf na wan man in pɔkit. Dis fri kwaliti ɛdyukeshɔn we Prɛsidɛnt Bio dɔn kɛr, people are not contributing to it. People, even the diaspora, the last speaker tɔk bɔt di diaspora. The diaspora are not paying attention to it bikɔs dɛn kɔl am ɛdyukeshɔn. Na in mek di diaspora dɛn nɔ de pe atɛnshɔn to am bikɔs dɛn se ɛdyukeshɔn. Bɔt di diasporans dɛn we de liv na dis civilized society, dɛn wɛl no se dis kɔntri dɛn de, America, England, Germany, is built on what? It's built on the career education. It's not built on poverty. It's not built on proper corruption. It's built on education. Ɛnibɔdi we dɔn flay, we dɔn kam na dɛn kɔntri ya, di fɔs tin we dɛn de kampen bifo yu na ɛdyukeshɔn. Yɛs. A mɛmba we a kam na dis kɔntri, di fɔs ɛgzam we a go tek, na insay wan rum dɛn go put mi. Mi wan gren. Na se, ɛ? Mi wan gren. Nɔbɔdi nɔ de aks kwɛstyɔn. Nɔbɔdi nɔ de aks fɔ se, "Bo, spɛl dis fɔ mi." Nɔ, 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 nɔ. Dɛn nɔ de mek yu alaw yu ɛnta wit fon. So yu si, dɛn kɔntri ya we wi dɔn fɛn wisɛf, na ɛdyukeshɔn na di besik, na di fawndeshɔn. Dɛn nɔ kia. Na in mek yu de fɛn ɔt se we sɔmbɔdi kɔmɔt na Sierra Leone we nɔ sabi rid ɛn rayt, we i kam na, i de rid ɛn rayt ɛn spik Inglish. Way? Dis na di tin we wi de pan fɔgɛt. Way? Wi gɛt wi sista dɛn we dɛn gro na vilej dɛn, dɛn nɔ wan de sidɔm na klasrum. Bɔt we wi famili dɛn briŋ dɛn kam na ya, we dɛn kam sidɔm na klasrum na tide, dɛn kin rid ɛn rayt. Yu nɔ go tich ɔn dɛn. I nɔ go fɔ go opin akawnt. I go tɛl am se i dɔn gɛt di mɔni fɔ go put am na akawnt. I tɛl am se, nɔ, di mɔni, yu no, i misin. I de aks yu aw. Bikɔs i dɔn gɛt wetin dɛn se career. Dɛn dɔn bil di bren. Ɛn wetman we kam naw, i nɔ kia if na digri i gɛt. Bɔt wetin i want, yu mɔs lan ɛn no bitwin di lɔ, bitwin di polis ɛn di sosayti. So na dɛn tin dɛn de we di las spika tɔk abɔt, se wetin Prɛsidɛnt Bio dɔn go lan, na in i wan introdyus na Sierra Leone. Ɛn ticha dɛn de, frɔm we dɛn go to yunivasiti, praymari skul, dɛn dɔn go tɔn ticha. Dɛn nɔ wan de krɔs dɛn bawndri layn dɛn de. Na dɛn ol kɔrɔpshɔn in dɛn skul. Dɛn dɔn tɔn prinsipal. Na dɛn ol kɔrɔpshɔn na dɛn ɔfis dɛn de. Bɔt lɛt se yu dɔn sɛn wan prinsipal na Ghana. I dɔn go de pa sɔmit. We i go si di civilization of education in Ghana, we i ritɔn, i de et kɔrɔpshɔn truawt in layf. I nɔ de gri egen fɔ admit pikin dɛn, dɛn gi am mɔni. Bɔt ɔlman jɔs tɔk, na Makeni, na Kenema, na Bo, na Kono, na Freetown, we do klin i drɛs, i se i de go tich. I nɔ wan de krɔs di bɔda. Di las spika, na dat i tɔk. At least, lɛ wi ɛnkɔrej di ɛdyukeshɔn minista. Yes, we are building 5,000 schools across the country. Let it be a standard professional schools. Dɛn man, dɛn pipul de, mek wi de alaw lɛ ticha de drayv, dɛn de kɔmɔt, dɛn de go pa sɔmit dɛn, mek dɛn de go si. We dɛn si, we dɛn kam, dɛn de et kɔrɔpshɔn. Bɔt wans i lɛf man, i dɔn du yunivasiti, i dɔn spɛn 40 ia in ɛdyukeshɔn. We i kam, i fil se nɔmɔ, we da 40 ia we i dɔn west, wan gren de i fɔ jɛntri. Na in dɔn bigin briŋ da kɔrɔpshɔn. Dɛn nɔ de mek yus ɔf 8060. 8060, dɛn nɔ de ivin gri fɔ lɛ di perɛnt dɛn ɔndastand. Way? Bikɔs 8060 de ɛdyuket, na a communication line between the ministry, the education minister, and the public, and the parents, and the teachers, the community. Bɔt di ticha dɛn de ayd am fɔ di perɛnt dɛn, mek dɛn nɔ no. Sɔm ɔf dɛn perɛnt dɛn, dɛn nɔ de go naw, dɛn nɔ de lisin to dɛn nyuz ya. Dɛn sɔmit ya we di ɛdyukeshɔn minista de kam na redio, i tɔk, i tɔk. Dɛn nɔ de yɛri. Na in mek dɛn nɔ de yɛri Inglish. So yu dɔn si, na wan ɔf di tin dɛn dis we de pa distrɔy di kɔntri. Wan, the diaspora are not treating President Bio in gɔvmɛnt wɛl. Anɔda tin, di kɔntraktɔ dɛn we dɛn gi dɛn kɔntrakt dɛn, they are not contractors, they are suppliers. Bikɔs if yu go na Freetown, go na di ministri, a go de, go na di Ministry of Education. Yu de si nɔmɔ pipul dɛn ol bag, dɛn se, "Mi na kɔntraktɔ." Yu na kɔntraktɔ, are you an engineer? Yu de si dɛn de lebul, sɔm man de pe ɔmɔs miliɔn fɔ lɛ dɛn jɔs gi am da kɔntrakt de fɔ bil wan skul na dɛn vilej dɛn. We dɛn go, na os dɛn de go bil. Opin klasrum dɛn de, pikin dɛn kam sidɔm. Swimin pul nɔ de de, laybrari nɔ de de, tɛnis kɔt nɔ de de, vɔlibɔl kɔt nɔ de de. Ɛni say we na spɔt aktiviti, futbɔl fil, na so dɛn de lɛf am nɔmɔ. Dɛn nɔ de briŋ lanskepin. Dɛn nɔ ivin gɛt a ɔl. Dɛn nɔ ivin gɛt a ɔl. Dɛn nɔ gɛt a spɛshal kɔmpyuta laybrari we dɛn gɛt fɔ yuz. Ɔl dat de nɔ de. Lɛ dɛn mɔnitɔ dɛn, mek dɛn kam wit quality education in a full package. Dɛn fɔndin dɛn we dɛn de gɛt fɔ bil dɛn skul dɛn, ɛdyukate ɔl dɛn tin dɛn de, mek dɛn put am insay. Lɛ dɛn bil laybrari fɔ di pikin dɛn insay di skul. Lɛ dɛn bil a very good toilet facility fɔ di pikin dɛn na di skul. Ɛn lɛ dɛn ivin gɛt a spɛshal rum fɔ soshal woka ɛn kawnsilɔ na di skul. Yɛs. Wi nid fɔ si a modernized system, yu no, bikɔs di fɔndin de, dɛn dɔn gi dɛn. So lɛ dɛn implimɛnt am, lɛ dɛn mɔnitɔ. Dɛn fɔ mɔnitɔ ɛvritin we dɛn de du towards dɛn skul bildin dɛn de. I vɛri pathetic. Afta di wa, we Prɛsidɛnt Bio, Prɛsidɛnt Kabbah, fɔma let Prɛsidɛnt Kabbah, i gi pipul dɛn fɔ ribil dɛn skul dɛn, ɔl ɛnd ɔp in kɔrɔpshɔn. Sɔm man de go bil dɔti blɔk nɔmɔ, i plasta am. Sɔm dɛn skul dɛn de, if yu si dɛn tide sɛf, dɛn nɔ bil no bɛtɛ strɔkchɔ. Di kɔrɔpshɔn i stat insay Salon frɔm famili rut, frɔm wi famili dɛn. Yu gi dɛn mɔni se, "Du dis fɔ mi," dɛn de kɔrɔpt yu te i dɔn kam na di strit, te i dɔn kam insay di gɔvmɛnt sistɛm. Bɔt wetin Prɛsidɛnt Bio dɔn kam wit, a de apil to di Ministry of Education, lɛ dɛn put pipul dɛn we dɛn gɛt fɔ mɔnitɔ, lɛk aw DJ Force dɔn tɔk, we di kɔntraktɔ kam, una luk into in projɛkt, wetin ɛn wetin i gɛt fɔ bring kam, we i se in go bil da skul. Luk lɛk wetin apin na Connaught. Aw yu de go gi sɔmbɔdi a kɔntrakt we i nɔ dɔn diklia in bɔjɛt, in akawnt we i gɛt fɔ pe da mɔni? DJ fɔs tɔk am. If yu dɔn go spɛn mɔni, aw mɛni miliɔn fɔ gɛt a kɔntrakt, we dɛn pe yu, usay pul dɔŋ aw mɛni miliɔn, i gɛt fɔ go sɛtul da say de fɔs. Aw mɔch de lɛf? I mean, di prɛsidɛnt dɔn bring a ful pakej, bɔt dis kɔrɔpshɔn, na dat mi bin de tɔk, pipul dɛn nɔ de ɔndastand. We wi tɔk se i nɔ de fɛt kɔrɔpshɔn wit kɔrɔpshɔn, i nɔ min se udat kam fɛt di kɔrɔpshɔn na in kɔrɔpt. Dat min se if yu kam fɔ kam kil kɔrɔpshɔn, bɔt yu sɛt am ɔp ɔntɔp a kɔrɔpt sistɛm, i go bi vɛri difikɔlt fɔ yu fɔ lɛ i sɔksid, bikɔs kɔrɔpshɔn go fɛt bak ɔntil yu skata da kɔrɔpt sistɛm we bin dɔn ɔlrɛdi sɛt, we i dɔn mit. We i skata am, i go ebul gɛt an inroad fɔ kam wit nyu pɔlisi. And fighting corruption in the educational system all come to policy. Lɛ dɛn put a strikt pɔlisi we dɛn gɛt fɔ implimɛnt. Ɛnibɔdi dɛn kech, wi nɔ go jɔs want fɔ si mɔb jɔstis, bɔt ɛnibɔdi dɛn kech, dɛn fɔ dil wit yu. Bikɔs na di slogan we dɛn de go wit. Ernest Koroma dɛn it bɔku mɔni, dɛn nɔ go ol dɛn, ticha dɛn we mek mistek, na dɛn dɛn go pul. Yɛs, bikɔs di ticha dɛn, na dɛn di fyuchɔ jɛnareshɔn rilay ɔn, na dɛn fɔ dɔn sɛt a gud prisidɛnt na di kɔntri dan dɛn pɔlitishan dɛn. So di fri kwaliti ɛdyukeshɔn is very important, ɛn di gɔvmɛnt dɔn bigin bil di skul dɛn. A de apil to di gɔvmɛnt, lɛ dɛn fɔm, how can I call it? Lɛ dɛn gɛt a spɛshal fɔs, task force, we go mɔnitɔ di program ɔf dɛn skul dɛn de. Lɛ dɛn mek shɔ se dɛn kam in wit a laybrari pakej fɔ da skul, ɛn dɛn kam in wit a gud tɔylɛt fasiliti fɔ da skul. Nɔto dɛn pit tɔylɛt dɛn nɔmɔ. Lɛ dɛn go mek advans tɔylɛt sistɛm, whereas we pikin dɛn finish na di batrum, dɛn gɛt say usay dɛn de kam was dɛn an. I pɔsibul na Salon. Lɛ nɔbɔdi nɔ tɛl wi se ya na Sierra Leone wi gɛt di rɔ matirial dɛn we chip. Sɔm kɔntri dɛn de, sansan na ship dɛn de ship am go to dɛn. Dɛn nɔ gɛt sansan. Wi gɛt fri sansan, wi gɛt fri ston dɛn. Yu we kɔl yusɛf kɔntraktɔ, yu ɛng da bag. If dɛn dɔn gi yu 100 miliɔn fɔ skul, duya, go bil am. Go bil am. Tumara, dat i go ad valyu ɛn blɛsin to yusɛf. Mek wi advans Salon. Salon na byutiful kɔntri, lɛ wi advans Salon. Korona na lɛsin fɔ wi o. Ɛnibɔdi we nɔ fiks yu kɔntri naw, una dɔn si Amɛrika we gɛt di bigɛst ɔspitul, di amawnt ɔf pipul dɛn we day de, wi nɔ gɛt dɛn bigɛst ɔspitul dɛn de, pipul dɛn nɔ day de bikɔs Prɛsidɛnt Bio put sɔmtin in ples we di sosayti abayd bay, na in mek di kajualti ret i vɛri lo. So laykwayz, di pɔlisi fɔ kwaliti ɛdyukeshɔn, if wi fala da wan de, wi kil kɔrɔpshɔn in di ɛdyukeshɔnal sistɛm. We sɔmbɔdi de lan buk, bay di tɛm i de gradyuet frɔm Fourah Bay College, i dɔn pripia insɛf fɔ a jɔb. If i nɔ gɛt am na Salon, i de gɛt am ɛlswia. I de gɛt am ɛlswia. So pliz, wi de apil to una di pɔblik dɛn, ɛn una di perɛnt dɛn, ɛn una di ticha dɛn, una gɛt fɔ de in kɔntakt wit di perɛnt dɛn fɔ ɛnkɔrej dɛn pikin dɛn fɔ kam na skul. Una ɔl fɔ bi a mandatin ripɔta. If pikin nɔ go skul tide, na una rispɔnsibiliti fɔ trak dɔŋ da pikin ɛn mek shɔ yu kɔntakt in perɛnt way mek di pikin absɛnt frɔm skul, dɛn fɔ kam wit a valid rizin. Di wɔl dɔn advans. So duya, wi de apil to una. Na fɔ di bɛnifit ɔf da sosayti. Thank you very much. A biliv se dis ɛdyukeshɔn biznɛs, wi dɔn yɛri a lɔt bɔt am. Ɛn se thanks very much. Una dɔn tɔk sɔm ki ishu dɛn, ɛn ɔlso una dɔn gi sɔm rɛkɔmɛndeshɔn dɛn. A biliv se wi gɛt ɔda tɔpik dɛn. Dis ɛdyukeshɔn ya is very, very educative, ɛn wi gɛt fɔ go de tɔk bɔt am ɛvri wik. Bɔt bikɔs ɔf tɛm, lɛ wi ɛnta ɔlso na di ɔda tɔpik dɛn. If wi se wi de pan dis ɛdyukeshɔn biznɛs, wi gɛt fɔ slip de, wi nɔ gɛt fɔ kɔmɔt de. Naw, wetin a ɔndastand ɛn lan, ɛn frɔm DJ Force a pik am, di dayaspora dɛn, dɛn nɔ de pan ɛp. Dat na wan tin. Yeah. During APC times, dɛn bin de ɛp a lɔt. Bɔku, wi ɔl bin de kɔntribyut, pipul dɛn. Bɔt dɛn ɔl naw, bikɔs Prɛsidɛnt Bio dɔn kam wit ɛdyukeshɔn, ɛn most ɔf dɛn gɛt bad at, dɛn nɔ want lɛ di yut gro. So na in mek bɔku diaspora dɛm, dɛn nɔ de sɔpɔt. Yɛs. So dɛn jɔs wan lɛ di ɛdyukeshɔn sistɛm sɛf na yanda lɛ i day. Bɔt dat wi gɛt fɔ tɔch am nɛks wan. Naw, wi kam to ilɛktrisiti. Wi dɔn si, Wan tin we mi wan ad to di gɔvmɛnt, naw wi de lɛf di ɛdyukeshɔn asay, bɔt lɛ dɛn nɔ fɔgɛt o. Lɛ dɛn tek di ɛdyukeshɔn to di prizin ɔlso. I nɔ min se bikɔs sɔmbɔdi dɔn kɔmit kraym, i de jel, dat fɔ bi di ɛnd ɔf in layf. I de go prizin fɔ lɛ dɛn transfɔm in layf so dat i go kam awt fɔ bi a bɛtɛ pɔsin na sosayti. So di wan dɛn we dɛn de na prizin, lɛ dɛn mek shɔ se dɛn lan skils, ɛn dɛn nɔ fɔ pɔnish dɛn insay di prizin wit digredin stɔf dɛn. Dɛn fɔ trit dɛn as human being, regardless of di kraym we dɛn dɔn kɔmit. Lɛ di ɛdyukeshɔn mit dɛn insay di prizin yad, mek dɛn lan soba soba tred dɛn we dɛn kɔmɔt, dɛn nɔ go ritɔn bak to dɛn kriminal biznɛs dɛn we dɛn bin de du. Dɛn go bi a bɛtɛ pɔsin na di sosayti. So thanks very much, Mr. Chairman Dima. Yeah, thank you very much. Thank you very much. Una dɔn yɛri wetin dis briliant uman dɔn tɔk. Yu no, in di prizin, wi gɛt kɔrɛkshɔnal fasilitis dɛn. Ɛn we sɔmbɔdi gɛt a pɔnishmɛnt ɔ i dɔn kɔmit a kraym, i de na prizin, at least bifo i kɔmɔt, i go dɔn lan sɔntin de. We i kɔmɔt, i go ebul liv wit am. Yeah, na dat de mek dɛn gɛt di kɔrɛkshɔnal instityushɔn. Yu no, thank you very much. Naw wi dɔn si se ilɛktrisiti na wan ɔf di flagship ɔf di APC Tulungutu gi pan bɔdi. We dɛn kam na pawa, bifo dɛn kam na pawa, dɛn bin de se Pakaba Tiger, Pakaba Tiger. Bɔt dɛn, yu no, Prɛsidɛnt Kabbah bin dɔn bil ɔl di fawndeshɔn dɛn fɔ ɛvribɔdi na Salon fɔ gud ilɛktrisiti, gbungbuna. Bɔt wi lɛf sidɔm se we APC kam, dɛn bigin blamfu wi, dɛn de blamfu pipul dɛn fɔ lɛ dɛn vot fɔ dɛn. Dɛn mek ivin pipul dɛn, wi frɔm di SLPP, wi et wi yon pati. Bikɔs bɔku tin dɛn we Pa Kabbah bin de du, pipul dɛn nɔ bin no abɔt am. Di pɔblik nɔ bin aware ɔf am. Naw, APC se ilɛktrisiti, dɛn de kam wit am. Ɛn we dɛn kam, wetin dɛn du? Dɛn nɔ gi wi ilɛktrisiti de. Na blamfu, na juma patan na in dɛn kam wit. Wetin Ernest Bai Koroma du? In yon brɔda, ya, na in bin de go tek dɛn kebul dɛn frɔm na Gbugbuna, ɛn in uman dɛn de kɛr am go na Guinea. Dɛn go sɛl am bikɔs, yu no, Guinea na frɔm de wan na dɛn strɔnghold dan de. Bɔt a gladi we dɛn strɔnghold dɔn skata. Ya? Oke. Naw, wi dɔn si se naw Prɛsidɛnt Bio, i dɔn mek naw Sierra Leone, di ol Salon layt dɔn de de. Salon dɔn bikɔm brayt. Ples dɛn we tide tide yu si APC de kampen, dɛn de muv arawnd, dɛn de du dis. Ya, tide tide, di layt gbengben we dɛn de ɛnjɔy rayt naw na Makeni, so ɔl biyɔn yanda. Na Prɛsidɛnt Bio, ɔnda Prɛsidɛnt Bio dɔn bigin du ɔl doz tins. Bɔt wi si se wetin dɛn du, bikɔs dɛn no se Prɛsidɛnt Bio dɔn mek Salon dɔn brayt, Salon layt dɔn de de. Wetin dɛn du? Dɛn dɔn diklia war on electricity to destroy the electricity. Ya. So wi si di pipul dɛn frɔm Kafo Bulon, dɛn se wetin wi de du, bikɔs dɛn wan dɛn de majinalayiz wi, dɛn se wi nɔ go ɛnjɔy layt, wi go sɔfa. So wetin wi de du? Na swɛ wi gɛt fɔ swɛ dɛn. Bɔt bifo dat, a wan ple dis vidio. Wi wach am. Dɛn wi tek sɔm keynote, wetin wi lan frɔm de. Dɛn frɔm de, wi ib am. Dɛn wi kɔntinyu wit am. So lɛ wi wach dis vidio. Duya. Dis tin de apin na rayt na di sɛntral fil na Kafo Bulon Lungi, usay di chifdɔm stekolda dɛn, di Paramawnt Chif PC Bashebura Shebabere di Third, di Ɔnɔrebul Spika, ɛn ɔda stekolda dɛn, ɛspɛshali Palmami na Sokta Fronkua sɛkshɔn insɛf de. So wetin apin, dɛn de swɛ tide na Kafo Bulon chifdɔm na fɔ tri ishu. Wan, di pipul dɛn we de tif di gɔvmɛnt prɔpati we na EDSA, dɛn solas, dɛn transfɔmas, Di pipul dɛn, dɛn dɔn sidɔm tranga tranga wan. Dɛn dɔn anawns, dɛn dɔn kɔl polis, dɛn dɔn kɔl ɔl stakeholders dɛn, bɔt dɛn nɔ gri. So na di rizin dis dɛn se dɛn de swɛ. So na di gbɔm swɛ dis we di chifdɔm stakeholders dɛn, dɛn kam wit na Kafubulɔm chifdɔm. As una si, plɛnti plɛnti pipul dɛn tide, dɛn pak ya. Ɛn egen, di wan dɛn we tif di sola layt dɛn, dɛn sola panɛl layt dɛn, dɛnsɛf dɛn de swɛ. So di wan dɛn we de kil baykman dɛn na ya, dɛnsɛf dɛn de swɛ. Bɔt besikali, wetin EKSA de du fɔ di pipul ɔf Kafubulɔm is very important. Bɔt maynd yu, una rialayz se dɛn bin dɔn sɛt ɔp a kɔmiti fɔ se lɛ dɛn stɔp fɔ tif dɛn transfɔma dɛn ya. Bɔt pipul dɛn, dɛn nɔ gri atɔl. Dɛn dɔn tif ova 20 transfɔmas. Dis bin mek EDSA dɛn tim bin kam na ya, ɛspɛshali Mista Nepo wit in yon administrative frɔm Fritɔŋ. Dɛn bin kam fɔ kam gɛt dis mitin insay Kafubulɔm chifdɔm. So naw dɛn de kam swɛ fɔ di wan dɛn we de tif di EDSA prɔpati, ɛspɛshali di transfɔmas, na in mek dɛn de kam swɛ. Dis de apin rayt insay Kafubulɔm chifdɔm, Lungi. Di chif dɛn ɔl de in prɛzɛns, stakeholders dɛn de in prɛzɛns bikɔs ɔf dis wɔndaful tin we de apin. Fɔ se dɛn tɔk to pipul dɛn, dɛn lɛf fɔ tif di transfɔmas. Dɛn nɔ de gri atɔl. So na di rizin dis, di gbɔm swɛ naw dɛn dɔn kam wit am, we di pipul ɔf Kafubulɔm spɛn plɛnti plɛnti mɔni fɔ kam wit dɛn gbɔm swɛ de, bikɔs di pipul dɛn, dɛn dɔn tɔk to dɛn, dɛn nɔ gri. Dɛn dɔn ol polis patnaship bɔd mitin, dɛn nɔ gri. Dɛn dɔn gɛt a kɔmyuniti tɔk, dɛn nɔ gri. So na di rizin dis dɛn spɛn plɛnti mɔni fɔ se, yu we yu an de fɔ tif dɛn transfɔmas dɛn ya, yu we yu an de fɔ tif dɛn sola dɛn ya, yu we yu an de fɔ distrɔy di bad tin dɛn we de apin insay Kafubulɔm chifdɔm. Fɔ instans, lɛk di mini stediɔm, dɛn de put domɔt na ya, dɛn de tif dɛn. Dɛn de put domɔt na ya, dɛn de pul dɛn. So na di rizin dis, di chifdɔm stakeholders dɛn dɔn spɛn plɛnti plɛnti mɔni. Dɛn se dɛn nid fɔ swɛ. As una si, na di swɛ dis we de rayt naw in sɛshɔn. I de in sɛshɔn. Na di swɛ dis. Ɛn dis, wɛn i kech pɔsin, na go yu de go. We dis kech pɔsin, na go yu de go. So wi jɔs de link una layv frɔm di Kafubulɔm Mini Stadium, Lungi. Naw, DJ Force, a kam to yu, yu dɔn wach dis vidio. Yɛ? Yu dɔn si aw di pipul dɛn dɔn vɛks. Yɛ? Dɛn at dɔn wam, dɛn de pan swɛ, gbɔm swɛ. We yu dɔn si dis vidio, wetin na yu yon analisis? Wetin na yu yon tek ɔn dis gbɔm swɛ we Kafubulɔm se dɛn de swɛ dɛn tifman dɛn, dɛn APC tifman dɛn? Wetin na yu yon tek ɔn am? Bifo a de tɔk bɔt Kafubulɔm, fɛlo Sierra Leoneans we de lisin to Current Affairs, wi want fɔ kɔl di atɛnshɔn ɔf Sierra Leoneans dɛn tide, mek dɛn no se no kɔntri nɔ de divɛlɔp witawt ilɛktrisiti. No kɔntri nɔ de transfɔm witawt ilɛktrisiti. Bɔt di fasiliti we di gɔvmɛnt we bin bring kam in pawa frɔm 2007. Wi jɔs dɔn lɔs DJ Force. I de kam in egen. Una sɔri fɔ da tɛknikal ishu. Yɛ, Madam Tene, yu go ebul bigin rɔb mɔt pan am wayl DJ Force de kam. Oke, DJ Force is here. Yu de fɛn awt se di ɔpɔtyuniti we Prɛsidɛnt Bio dɔn bring kam, ɔda gɔvmɛnt dɛn we bin bring kam to pawa in 2007, dɛn nɔ bin bring am kam. So naw, dat chenjin ɔf divɛlɔpmɛnt, na in pipul dɛn dɔn tɔn dɛnsɛf intu pɔlitikal ribɛl we dɔn wej wɔ ɔn ilɛktrisiti. So naw, Kafo Bullom, Port Loko, frɔm we a bɔn de, sola layt nɔ ɛva ɛnta de. Sins we mi dɔn bɔn so, we a dɔn gro, no sola layt nɔ bin de de. Ɛn di gɔvmɛnt we put na pawa, di pati we put na pawa, dɛn flashin na bin ilɛktrisiti. Dɛn nɔ bin ebul. Bankasoka, dɛn nɔ dɔn am. Ɔp til naw, dɛn fɛt fɔ Bankasoka. Moving forward, Port Loko, Dɛn dɔn si se, o, wi nɔ, frɔm we wi bɔn wi pikin dɛn na ya, wi nɔ ɛva si sola layt. Naw wi dɔn bigin si sola layt. Dɛn dɔn bring transfɔma. Bo, dɛn nɔ go tif transfɔma na Makeni. Na Poloko dɛn de go tif transfɔma, 20 transfɔma. So di tradishɔnal lida dɛn, dɛn nɔ gɛt pawa bikɔs dɛn rilay ɔn di polis. Di polis dɛn dɔn lɛt di pipul dɛn dɔŋ na da eria de, na da kɔmyuniti de. Because at the end of the day, electricity is for all. Ilɛktrisiti nɔ gɛt bawndri wich pɔlitikal pati yu bilɔng in. Ilɛktrisiti nɔ gɛt bawndri fɔ yu kɔlchɔ ɔ yu langwej we yu de tɔk. Yeah? When electricity is available in every society, ivin di ship, di dɔg, dɛn go si usay dɛn de go. If mɔtalman nɔ wan si na Kafo Bulɔm usay i de go ledɔm, bɔt di ship wan go si usay i de go le in ed. Bro, how can you imagine with all the security network we de na Poloko, Kafo Bulɔm, dɛn go tif 20 transfɔma dɛn? 20 transfɔma ɛn sola layt, dɛn de distrɔy am. So di tradishɔnal pipul dɛn se, oke, wi nɔ sabi udat kam tif dis, bɔt i bi wi pikin naw o. I bi udat bɔn na Kafo Bulɔm o. Wɛl, wi de swɛ. Dat na dɛn bilif, na dɛn kɔlchɔ. Bikɔs no kɔntri nɔ de divɛlɔp witawt ilɛktrisiti naw. No kɔntri nɔ de transfɔm witawt ilɛktrisiti. So wɛn di pas gɔvmɛnt nɔ bin ebul bring dɛn fasiliti dɛn de fɔ in pipul dɛn, naw i dɔn si se, oh, this government is bringing what is called industrial electricity we go mek sɔm pipul go ivin lɛf ovasi go sidɔm na Afrika. Sɔm pipul go lɛf ovasi fɔ go sidɔm na Afrika. Wetin mek bɔku pipul nɔ wan ritɔn na Afrika? Na sɔm ɔf dɛn fasilitis dɛn de we na bin lɛk privilege facility. So dɛn dɔn tink se, oh, I cannot go back to my country because when I go, heat will kill me. A nɔ go gɛt aksɛs to kol wata ɛn ilɛktrisiti. Ilɛktrisiti, na in de mek a kɔntri go transfɔm, we yu go ivin sidɔm na yu os, yu de fɛn mɔni, yu de gɛt yu mɔni, yu nɔ nid fɔ go na strit, yu nɔ nid fɔ go pre makit na strit. Bɔt jɔs gɛt industrial electricity, there's a lot of market in the industry today, in the internet, we yu go ebul mek mɔni awt ɔf am. Sɔm pipul dɛn dɔn taya fɔ de, na dɛn America, England, Germany. Mɛmba, frɔm we mi nɔ bɔn, sɔm pipul dɛn dɔn travul. So bikɔs ilɛktrisiti nɔ bin de na Sierra Leone, na in mek dɛn nɔ bin de go de. Bɔt naw we dɛn de bring industrial electricity, yu go fɛn awt se sɔm pipul go go. Ɛn a lot of companies dɛn go kam, faktri dɛn go kam. So di pipul dɛn we dɛn bin de na pawa, we wi dɔn pul da pawa, na dɛn dɔn fɔm da kabal we dɛn de go distrɔy 20 transfɔma, go tif am na Poloko tɔŋ. So di Poloko pipul dɛn se, oke, if na so una tink, wɛl, if i bi wi pikin dɛn naw, wi de swɛ. Ɛ brɔda, swɛ, i go fɔdɔm o, wi biliv swɛ. Wi pipul dɛn de we sɔmbɔdi tif insɛf, i nɔ biliv, i de go swɛ. In 1 wik, brɔda, da swɛ de, i de fɔdɔm. A ivin gɛt sɔmbɔdi kɔl mi se di pipul dɛn dɔn bigin ansa biɛn do. So yu si, di ɛfɔt ɔf di gɔvmɛnt naw, di tradishɔnal lida dɛn se dɛn de protɛkt di wok ɔf di gɔvmɛnt. Dɛn de protɛkt am naw tru swɛ. Yu si? So mek a lɛf ɛn lɛ ɔda spika dɛn tɔk bikɔs a nɔ gɛt inɔf tɛm igen, yu no? Yeah, yeah, yeah. Thank you very much. Yu no, da swɛ de we yu de tɔk bɔt, da swɛ dɔn fɔdɔm. Yɛ, bifo a gi Madam Tene Kpaka, da swɛ dɔn fɔdɔm. Ɛn wi gɛt fɔ kam rɔb mɔt pan da swɛ de. I dɔn bigin fɔdɔm. Bikɔs we mi ɛn yu bin de ya, wi de tɛl pipul dɛn se, because of lack of education, na in mek a se di ɛdyukeshɔn, di ol program, wi gɛt fɔ stil diskɔs ɔn ɛdyukeshɔn, yeah? Because of lack of education, bikɔs APC bin de na pawa, dɛn nɔ gi ɔpɔtyuniti to pipul dɛn fɔ lɛ dɛn go na skul, lɛ pipul dɛn ɛdyuket, yeah? Na dat de mek most ɔf dɛm, yeah, we ilɛktrisiti de naw, dɛn de go kɔt am. Dɛn fil se we dɛn kɔt di kebul, we dɛn distrɔy dɛn transfɔma dɛn, na dat de go mek dɛn kam bak na pawa. Yu yɛri, ɛn? Na because of lack of education, lack of knowledge. Yeah? Na in mek tide, tide, yu dɔn yɛri ivin frɔm di pati chiaman ɛn lida, i de kɔl dɛn se dɛn ɔl munku. We mi ɛn yu bin de se, we wi se dɛn munku, dɛn munku, yɛs, dɛn de dans matoma, yeah. We wi rɛsidɛnt minista Abu Abu kam, i de blash, dɛn se na SLPP. Bɔt a gladi tide we dɛn yon pati chiaman fɔ layf dɔn tɛl dɛn se dɛn ɔl munku, bikɔs dɛn munku, dɛn nɔ ɛdyuket, yeah. Na dat de mek dɛn de go kɔt dɛn kebul dɛn. So da swɛ de we dɛn mami dɛn dɔn swɛ, dɛn dɔn bigin swɛ. Na da swɛ mek yu si Ernest Bai Koroma tide, i grap, i de se dɛn ɔl munku. Ɛn we sɔmbɔdi se yu munku, yu fɔ no wetin mek dɛn munku. Bɔt a gi Madam Tene Kpaka bɔt dis bɔmswɛ we de pipul dɛn se dɛn de swɛ bikɔs ɔf dis ilɛktrisiti we Prɛsidɛnt Bio dɔn kam wit, bɔt APC se wi nɔ go ɛnjɔy ilɛktrisiti. Yɛ, dɛn wan lɛ wi de na daknɛs bikɔs dɛn biliv in daknɛs, yu no. Bɔt ɛniwe, a lɛf am gi yu smɔl. Yu myut. Yu de myut, yu de myut. Unmute yusɛf, unmute yusɛf. Electricity dey radically improve the lives of people na ɛni sosayti. Na im mek di mɔdɛn sosayti we wi dɔn de tide, ɛnaji nɔ chip, bɔt at the same time, ɛnaji izi fɔ gɛt naw. Looking at Bumbuna, if gɔvmɛnt se i de ɔndatek da projɛkt, mi de ashɔ gɔvmɛnt se na a waste of money. Sierra Leone na a very small country, the population is just 5 million. Di 2 million na APC dɛn yon additional bonus we dɛn kam wit. Naw, ilɛktrisiti, we de we dɛn de transfɔm da ilɛktrisiti sistɛm dɛn de, Bo, sola dɔn kam. Dis na di easiest way. Wɛn wi bin de Australia, wi ilɛktrisiti bil dɛn de kam aya. Ɛvribɔdi de na nyuz ɛn current affairs, dɛn de kɔmplen to gɔvmɛnt. Wetin gɔvmɛnt dɔn du? I dɔn kam wit sola sistɛm fɔ ɛvri awsol na dis kɔntri ya. Di gɔvmɛnt de gi pat pemɛnt, yusɛf pe sɔm fɔ yu os. Naw, if yu gɛt we sɛf, yu go jɛnaret ilɛktrisiti te if yu want, yu sɛl am awt to sɔmbɔdi ɛls. Yɛ? So di ilɛktrisiti provaydaz dɛn dɔn bɔku. Naw na beg dɛn de beg. Mi, a go luk yu, if yu yon bil ay, a tɛl yu se a nɔ wan de wit yu, a wan de wit so, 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 so pɔsin, bikɔs gɔvmɛnt bin dɔn prayvatayz am. Dis monopoly ova ɛvritin na Sierra Leone, na im dɔn kɔz ɔl dɛn tin dɛn ya. Ilɛktrisiti kɔmpani dɛn, Salone na vɛri smɔl kɔntri. If dɛn ɛnkɔrej lɛk tri ilɛktrisiti kɔmpani insay Salone, yu go si if layt nɔ bin fɔ de. Nɔbɔdi nɔ de kam put chɛst na in kɔmpin. Yu go si pipul dɛn gɛt layt vɛri, vɛri chip. Coming to the population we dɛn de tif dɛn transfɔma dɛn, lɛk aw nɔmɔ wi dɔn tɔk am, na lack of education ɛn pɔlitiks dɔn divayd di kɔntri. Way dɛn de kɛr transfɔma go na Bo, dɛn de kɛr am go na Kenema? Way dɛn nɔ de tek am? Bikɔs APC biliv in regional and tribal politics. Na dis na im dɔn afɛkt dɛn. Ɛn di traybal pɔlitiks we dɛn de ple, dɛn nɔ de ple am wɛl. Di Northern Province, we na di Northerners, di Temne pipul dɛn, we na dɛn ol di SLPP, we na de di stronghold de. Si dɛn, wich divɛlɔpmɛnt we dɛn dɔn ɛva kɛr go to dɛn? Luk di Poloko distrikt, dɛn transfɔma dɛn we dɛn go tif. So, because of politics don divide the nation, the police are not doing their work. Di polis dɛn we dɛn de sɔpɔt di New Direction gɔvmɛnt, dɛn nɔ bɔku. Di Inspector General of Police, i de wok vɛri ad. Bɔt mɛmba di 37 ia we SLPP bin de in opposition, di one party system, na APC nɔmɔ bin de rikrut polis ɔfisas dɛn. Dis polis ɔfisas dɛn bin dɔn gɛt a kɔlchɔ we dɛn ritayamɛnt rich, fɔ lɛ dɛn nɔ an ova da kwata, dɛn pikin dɛn we dɛn dɔn bɔn, dɛn de rikrut dɛn into di polis fɔs. So na di sem layn na im de kɔntinyu insay di polis. Wi dɔn fɛn awt se di polis dɛn na da pat, dɛn nɔ de du dɛn jɔb, dɛn nɔ kia, dɛn nɔ want fɔ no because they are not in support of this government. So therefore, di lɔ nɔto ɛnitin. A de fil am fɔ di Inspector General of Police o. I gɛt a heaps and heaps of wok fɔ du. Di wan dɛn ɔl we dɛn de ɔndamayn am. Yu no, politics dɔn de into the head of Sierra Leoneans dɛn so much that ɛvritin na pɔlitiks dɛn de bring kam to am. Ɛvri gud program fɔ dɛn, dɛn dɔn tɔn am into pɔlitiks. Yu go bi shɔk fɔ lɛ di fɔma APC Secretary General, Yansaneh, tɔk se lɛ pipul dɛn nɔ ɛmbres di free quality education bikɔs pipul dɛn nɔ ɛdyuket. Na im dɔn lid to da kebul. If onli dɛn bɔbɔ dɛn de, dɛn gɛt dɛn ful sɛnsis, aw kɔm yu de go distrɔy ilɛktrisiti transfɔma we i bi se di layt sɛf na di tɔŋ de de bɛnifit yu? Ɛn nɔto Mɛnde layn dɛn go put dɛn transfɔma dɛn de o, bikɔs dɛn de se SLPP na Mɛnde gɔvmɛnt, bɔt nɔto de da transfɔma de o. When at the end of the day, na we dɛn kam na wi yon say, ɛnitin we dɛn gi wi, wi de aksɛpt am. Dɛn dɛn bigin gro jɛlɔs, dɛn wan swap. Ɛn da swapin nɔ de ɛva apin. Usay i bɔn, na de i de de. Usay i de, na de i de. Usay a de, na de a de. I nɔ de swap mi. Mi nem sɛf nɔ de alaw mi fɔ swap mi fɔ da ɛnd de. Wi fɔ liv as wan Sierra Leoneans dɛn. Di pɔlitiks we dɔn so embedded in pipul dɛn ɛn dɛn nɔ ɛdyuket, dat bad at pɔlitiks, na in dɛn dɔn bring kam into dis gɔvmɛnt. Ɛni divɛlɔpmɛnt we di gɔvmɛnt de kɛr go to dɛn na di nɔt, dɛn de distrɔy dɛnsɛf, dɛn tink se na di gɔvmɛnt dɛn de distrɔy. Na una transfɔma na una de distrɔy, una go de insay daknɛs. Wi yon transfɔma dɛn, Kenema, Bo, South ɛn East, wi nɔ de distrɔy am bikɔs wi want layt. Yɛ? Dɛn dɔn gɛt a gɔvmɛnt we no wetin na di human rights ɔf pipul dɛn. Mek a mek am vɛri klia to dɛn. Na di rispɔnsibiliti ɔf gɔvmɛnt fɔ bring ilɛktrisiti, kwaliti ɛdyukeshɔn, gud health facility to in pipul dɛn, ɛn housing, affordable housing fɔ di kɔmyuniti. Dis na di tin dɛn we Prɛsidɛnt Bio dɔn lan. I dɔn no se yɛs, na dis de bil ɔp a sosayti. Na i bring am, di kwaliti ɛdyukeshɔn, ilɛktrisiti, bikɔs i no se we ilɛktrisiti de, biznɛs pipul dɛn go kam in. Pipul dɛn go ebul bil faktris. Nɔbɔdi nɔ de kam tɛl yu se i de kam bil faktri na Salon, we Salon nɔ ebul provayd ilɛktrisiti fɔ a household of 10 pipul fɔ 24 hours. Udat de lɛf de kam bil in faktri? Wi gɛt masiv land, wi nɔ gɛt jɔb fɔ yɔŋ pipul dɛn, bɔt if wi gɛt kɔnstant ilɛktrisiti na da kɔntri de, dat de ɛnkɔrej biznɛs pipul dɛn, invɛstɔ dɛn fɔ kam, dɛn kam opin dɛn faktri. E, Afrika na di las op. Udat nɔ biliv, mek i sidɔm na ovasi de ful insɛf. A, mi a dɔn de ya naw, mi na Amɛrika man, mi na Australian. In nem, i nɔ fit insay di sistɛm. As dɛn pɔnch in nem, dɛn no place of birth. Dɛn dɔn no usay i kɔmɔt. I nɔ de fit insay di sistɛm. So di bɛst tin na fɔ pripia yusɛf. As yu dɔn klɔk 50, nɔ alaw yusɛf rich 60 o. Yu fɔ bigin de tink bɔt om. Bikɔs di pikin dɛn we bɔn ya, dɛn dɔn gɛt at di bak ɔf dɛn maynd, dɛn nɔ fit insay di sistɛm. So diafɔ, di ilɛktrisiti we di gɔvmɛnt dɔn bring kam na Salon, di wan dɛn we dɔn se dɛn de distrɔy am, ɛn Lungi na a strategic focal point we na de wi intanashɔnal iapɔt de. Dɛn de go kɔt ilɛktrisiti, aw plen dɛn gɛt fɔ land, dɛn yɔŋ pipul dɛnsɛf we de na di dayaspora gɛt fɔ kam ɔn, we yu si di polis dɛn nɔ ebul provayd sikyɔriti, di tradishɔnal pipul, di tin dɔn rich ɔp dɛn nɛk. Dɛn se we can no longer take it. Na im mek dɛn go put da gbɔm swɛ. Ɛn da gbɔm swɛ, pipul dɛn de ɔndaret wetin na swɛ. Sɔm swɛ de nɔ de kil yu. Sɔm swɛ de nɔ de kil yu. Bɔt ɛnitin we yu put an pan, i de go rɔng. Usay kɔmpin dɛn de pas, dɛn de klap fɔ dɛn, we yu ɛnta de, na bit dɛn de bit yu. Dɛn smɔl smɔl swɛ dɛn, nɔbɔdi nɔ fɔ ɔndaret am. Dɛn kɛs dɛn de, nɔbɔdi nɔ go ɔndaret am. Ɛn mɔova, na tradishɔnal pipul dɛn. Mi nɔ biliv in dɛn vudu vudu, dɛn sɔmtin dɛn de, bɔt a de tɛl yu se at di sem tɛm, i de wok. I de wok. So dɛn wan dɛn we dɛn de kɔt da kebul, wetin di Lungi pipul dɛn dɔn se, wi dɔn tray, dɛn nɔ stɔp. Lɛ wi du am dis we. So yu we no se yu kɔmit kraym, yu go kam. Bɔt to bi ɔnɛst, mi kɔlig dɛn, na dis Current Affairs, na a vɛri bad prɛsidɛnt we di ɔpozishɔn pati de ignayt intu dɛn yɔŋ pipul dɛn fɔ de distrɔy dɛn kebul dɛn, se, if SLPP mek layt de kɔnstantli na di kɔntri, wi nɔ go ebul kam na pawa egen. It's wrong. It's totally wrong. Dɛnsɛf sɛf nɔ go gɛt pipul dɛn we dɛn de rilay ɔn dɛn fɔ kam na pawa. Luk we dɛn bin go bring a ship kam put am na wata, se i de provayd ilɛktrisiti fɔ a ol kɔntri. Aw dɛn go trit una wit digniti ɛn rispɛkt na di intanashɔnal wɔl we una nɔ ebul provayd ilɛktrisiti fɔ una pipul dɛn? Una gɛt gold, una gɛt dayamɔn, una gɛt ɔyl, una gɛt krom, una gɛt ɔl di 19 mejɔ minerals dɛn we de bil a sosayti. Na a shem, na ɛmbarasmɛnt to da sosayti. Naw sɔmbɔdi ɛls dɔn kam se i nɔ fɔ bi so, wi fɔ advans dis sosayti. Dɛn dɛn de go bak biɛn closed door bikɔs ɔf pɔlitiks. De pe dɛn bɔbɔ dɛn, lɛ dɛn go kɔt dɛn kebul dɛn. Dɛfinitli na dɛn de du am. And this is a very bad mugu politics. Bɔt a gladi we dɛn chiaman fɔ layf dɔn pik am ɔp se na mugu pɔlitiks. Ɛn na dɛn sem wan gɛt da Munku implimɛnteshɔn. Ɛn naw di pipul ɔf Lungi se, una Munku pɔlitiks, gɔvmɛnt nɔ put an de o, wi de put gbɔnswɛ. Ɛn da gbɔnswɛ nɔto udat go kɔt sɔmbɔdi de day o. In jɛnɛreshɔn de wayp awt. We yu se mi pikin o, yusɛf di swɛ de kech yu. I mean, it's too much. I vɛri pathetic. We a si da swɛ de we dɛn de du, i vɛri pathetic. Dɛn tin dɛn de nɔ fɔ de apin na ɛni civilized and modern society. Yɛ. Bɔt dɛn dɔn push di pipul dɛn to an extent they can no longer hold it. Dɛn se dɛn dɔn taya wit ɛvritin, so dɛn de put swɛ naw. That's very bad. Electricity na one of the essential tins dɛn we de mek a whole country de fɔnkshɔn. Witawt layt, natin nɔ de fɔnkshɔn na ɛni sosayti. Thank you very much. Yu no, yu jɔs dɔn brok am dɔŋ to ɛvribɔdi. Bifo a gi DJ Force, dis Munku pɔlitiks we dɛn pati chiaman dɔn tɔk, mi, a biliv se na sɔm ɔf da gbɔnswɛ de swɛ, na in dɔn bigin fɔdɔm, bikɔs we wi bin de tɔk am, dɛn Munku, dɛn nɔ wan ɛdyuket. Yɛ, fɔ lɛ dɛn jɔyn an togɛda to promot dis pati, dis gɔvmɛnt, in fact, fɔ lɛ di gɔvmɛnt bil a solid foundation fɔ ɛvribɔdi, bikɔs dɛn pikin dɛn de go skul, di pikin dɛn de ɛnjɔy. Da ɛdyukeshɔn we Prɛsidɛnt Bio dɔn kam wit, na bɔdin we i dɔn pul na ɛvri Sierra Leoneans dɛn ed, yɛ. Bɔt dɛn naw, dɛn dɔn, bikɔs dɛn Munku, dɛn de ple Munku pɔlitiks, na dat mek dɛn de yuz di Munku ideology to distrɔy dɛn kebul dɛn de, to damej dɛn kebul dɛn de. Bɔt bifo a gi yu DJ Force, lɛ wi yɛri frɔm ivin di chiaman insɛf, di chiaman fɔ layf, di man we nɔ valyu dimɔkrasi, yɛ, we i de kam tɛl Sierra Leonean Republic, bifo na Munku pɔlitiks dɛn de ple. Yɛs, DJ Force. No, go ahead. Yeah, go ahead. Dis na current affairs. Yes, go ahead. Yɛs. APC. APC. Yu no wetin mek a de sho una ɔl dɛn man ya? Ɔl dɛn prɔblɛm ya na dis pati, na dɛn wan ya rispɔnsibul. Ɛn una ɔl de si dɛn. Una dɔn wach dɛn. If afta dis kɔnvɛnshɔn, ɛnitin go rɔng, believe you me, misɛf sɛf sɛf, a go lid a jihad we go go agens ɛni ɔda man. Bikɔs di pati dɔn taya, nɔto so? Una dɔn taya, nɔto so? Una nɔ want prɔblɛm egen, nɔto so? Duya, una tek ɔl ɔf dis. Di pati de tɛl una se wi dɔn taya. Mek una, mek una Munku Munku pɔlitiks nɔ ambɔg dis pati. Na Munku pɔlitiks. Wi dɔn taya ɛn wi dɔn taya ɛn wi dɔn taya. Naw, nɔ, a nɔ de adrɛs ɛnibɔdi. Na Munku Munku pɔlitiks. Una ɔl. Naw, DJ Force, yu dɔn yɛri wetin wi de pan tɔk. Bikɔs di APC, dɛn biliv in Munku pɔlitiks. Bikɔs dɛn nɔ valyu ɛdyukeshɔn. Tide, da bɔmswɛ we dɛn pipul dɛn dɔn swɛ, na sɔm ɔf da bɔmswɛ na in a de pan si so, we dɔn bigin fɔdɔm pan dɛn. We yu de si di pati chiaman de se na Munku pɔlitiks dɛn de ple. Bikɔs dis na Munku pɔlitiks. Dɛn de si wetin Prɛsidɛnt Bio de du, dɛn de stil klos dɛn yay bikɔs dɛn Munku. Na dat de mek dɛn de mek lɛk se dɛn nɔ de wach am. Prɛsidɛnt Bio se wi de go ɔp, Sierra Leone fɔ transfɔm. Bɔt bikɔs dɛn de ple Munku pɔlitiks, ɛn we sɔmbɔdi Munku, ivin we yu put valyu, sɔntin we i valyu we go bɛtɛ am, i go tink se nɔmɔ na Munku pat am. Na in mek Prɛsidɛnt Bio se wi nɔ want no Munku na Salone. Ɛvribɔdi fɔ ɛdyuket. Wi nɔ want no fulman na Salone. Bɔt tɛnk Gɔd tɛnks we dɛn pati chiaman fɔ layf, i dɔn bigin se dɛn munku. Na dat de mek ɛnitin we Prɛsidɛnt Bio de du, dɛn de kam wit munku pɔlitiks pan am. So wetin na yu yon tek ɔn dis munku pɔlitiks we dɛn de ple in kɔnɛkshɔn wit da bɔm swɛ we dɛn pipul dɛn dɔn kray, dɛn dɔn swɛ? Wi de si naw, i dɔn kɛch dɛn chiaman, i de pan tɔk di rialiti, se dɛn munku. Yɛ, frɔm 2018 Prɛsidɛnt Bio kam na pawa, na munku pɔlitiks dɛn de pan ple. Wetin na yu yon tek? Yɛ, so yu dɔn si ɔlrɛdi di trut. Wɛn a pɔlitikal pati stori kam awt, sikrit kam awt, i de bikɔm a stori. Na i dɔn apin. If tide wi gɛt a big chiaman we dɔn rul da kɔntri de, i de go tinap amɔng in pɔlitikal sɔpɔta dɛn, i de tɛl dɛn se dɛn munku. Wɛl, Sierra Leoneans dɛn, di ki ɛn di ansa de na una an. Bikɔs dis munku pɔlitiks, we si i gɛt maynd se munku bɔs pan machis. Na myuzik dis we na in pul dɛn na pawa. Munku bɔs pan machis. Yɛ? Ɛgzaktli. So pipul dɛn dɔn bigin de si. Gɔd dɔn bigin de ansa una prea. Di Baybul ɛn di Quran dɔn tek ova Sierra Leone. Wans yu go si a whole former president in the Republic of Sierra Leone, i tinap tide, i de adrɛs a political gathering, i de tɛl dɛn DJ Force de kam bak. I de tɛl dɛn se dɛn munku, dɛn fɔ lɛf munku pɔlitiks. Na dis na di rizin way wi dɔn si se naw DJ Force dɔn kam in. Yɛs. So, yɛ, so if una go si a whole lida, fɔma lida, we naw fɔ de tek advays frɔm tide, i de adrɛs in pɔlitikal sɔpɔta dɛn se dɛn munku. Ansa dɔn de na Sierra Leoneans dɛn an. Yɛs, fɔ se dɛn ɔl, ivin inkludin dɛn insɛf, i munku. I munku, yɛs. Bikɔs dis munku, na in bin dɔn tich di neshɔn wit. So naw dɛn dɔn bigin implimɛnt di munku patan to am naw, i gɛt fɔ afɛkt ivin dɛn yon pɔlitikal pati. I gɛt fɔ afɛkt dɛn. Moving forward, Poloko, we una dɔn de si so, dɛn dɔn marginalize Poloko for a very long time. Poloko, i big. Bɔt wan tin we a wan kɔl di neshɔn dɛn atɛnshɔn to, way wi nɔ de yɛri dis ilɛktrisiti distribyushɔn? It is across the 13 districts or 12 districts in Sierra Leone. Bɔt wan de, nɔbɔdi nɔ de yɛri se dɛn dɔn go kɔt transfɔma na Makeni. Wan de, nɔbɔdi nɔ de yɛri se dɛn dɔn go tif transfɔma na Makeni, dɛn dɔn go pwɛl sola na Makeni. So una lɛ wi bigin luk at naw di rizin ɛn di rut kɔz way. Bɔt wan tin, di gɔvmɛnt in di Republic of Sierra Leone, na u briŋ dɛn kam na pawa, tide gɔvmɛnt, mek dɛn mek shɔ se dɛn tin ya we de pan apin na di sosayti, polis se they are investigating, but they have not ever brought forward di pipul we de kɔmit di kraym. Ɛvritin we de pan distɔb Sierra Leone, police are not bringing the evidence, the crime committers, di Pané Barrow atak. Te tide fɔ se, na Chinese man dɛn bin flay, na Indian man dɛn bin flay fɔ go insay Freetown, fɔ go atak Pané Barrow. Naw, Poloko tide we dɛn dɔn go kɔt ilɛktrisiti, fɔ se da ilɛktrisiti de na di ol dɛn dɔn go dig am, dɛn dɔn bɛr am. Yu no, lɛ Sierra Leone dɛn lɛf dis kɔlchɔ ɔf polis se na dɛn nɔ fɔ wok bikɔs APC nɔ de na pawa. Brɔda, a tink se if dɛn de na dɛn say ɔf di wɔl we gɔvmɛnt de chenj ɛvride, but police are more strict than anyone you think of na dis kɔntri. So lɛ gɔvmɛnt, di nyu dayrɛkshɔn, tray fɔ implimɛnt dat. Ɛn na yɛstade a si dɛn promot polisman na Makeni to IG, polis dɛn de dans. I so impressed with that. I was so impressed with that. Bɔt tide, wi want fɔ tɛl Poloko pipul dɛn, di northern part of Sierra Leone, if President Ernest Koroma de kɔl dɛn se tide dɛn munku, dɛn wi di SLPP pipul dɛn, lɛ wi nɔ ad wisɛf into da munku de. Lɛ wi briŋ wisɛf togɛda naw fɔ de wok wit di polis. Dɛn pipul dɛn we dɛn tif dɛn transfɔma dɛn de, na os dɛn kɔmɔt. Bikɔs rimɛmba, a whole former leader se dɛn munku. Dat na di whole northern part of Sierra Leone, i dɔn tɛl dɛn se dɛn munku. Pan da vidio de, i se wi, yɛ, I se wi muku. So wi naw we na di New Direction, we wi de na di northern part of Sierra Leone, nɔ, wi de tray fɔ tɛl am se wi nɔ muku. So wetin de apin? Dɛn pipul ya we dɛn dɔn go tif dɛn transformer dɛn, una kɔl di polis ɛn una go sho usay dɛn dɔn go kip am. Ɛn di wan dɛn we dɛn go kɔt kɔt dɛn transformer dɛn de ɛn tif dɛn sola layt dɛn de. Unasɛf, we una de na di northern part of Sierra Leone, we una di New Direction, una de sɔpɔt, una kɔl, una tɛl di neshɔn se una nɔ muku. Una kɔl di polis, mek dɛn go arɛst dɛn pipul dɛn de, bikɔs many things de apin na Freetown. The police are just saying, "We are investigating." They don't bring the result to nobody. I de day dɔŋ. Madam, the last speaker, Madam Tene Kpaka jɔs se the police culture, lɛ Sierra Leoneans dɛn chenj am. Bɔt a gladi we di IG dɔn chenj am. Dis trip, ɔl di promotion yɛstade, dɛn kam na Freetown, dɛn se, "DJ Force, kam si di polis dɛn we dɛn dɔn gi dɛn promotion, dɛn de pan march na Freetown." Dɛn se dɛn de pan march across Freetown. Na by merit, dis tɛm na by result. Yu go sit, dɛn ɔl go sit ɛgzam. Why? Because there is a foundation built in the police force wherein the IG we de presently is very smart. Yu no why? I nɔ want nɔbɔdi fɔ kam tɛl am se na dis pɔsin yu fɔ promote, na dis yu fɔ. I kɔl ɔl di pipul dɛn we dɔn dyu fɔ promotion, se una kam go sidɔm na klasrum. Ɛn a gladi bikɔs a bin bring dat in my campaign message. Na in dɛn dɔn bigin implimɛnt so. A bin bring dat in my campaign message. Ɔl di IG dɛn we dɛn promote, we dɛn dɔn gi dɛn rank, dɛn ɔl na ɛgzam dɛn go sit. So this is how now we're gonna pick the rotten seed among the good field. Yɛ, yu wan gɛt promotion, yu de go sit ɛgzam. Ivin na kɔpral naw, yu de go sit ɛgzam. So na so naw, bikɔs we di polis dɛn de ritaya, we dɛn bin dɔn de in the culture of politics in the police force, wherein police should not be in politics. Yɛ, we i de ritaya, i de kɔl in pikin, we di las spika dɔn se, i de kɔl in pikin, in pikin go jɔyn polis we i nɔ de rayt ABC. We a go in 2018, Sierra Leone, I visit all the police stations. A si aw dɛn de rayt. I was so disappointed. We a kam bak na dis kɔntri, na dɛn no se, o, na di DJ Force dis. Yɛs, bikɔs a bin de go de, a de go sidɔm. Dɛn nɔ de ebul no if na mi na di pɔsin. A go de quietly, a go investigate. Sɔm man we de rayt, na da tin we dɛn de rap, dɛn de put, dɛn tek di spɛlin awt, dɛn dɛn rayt dat toothpick bifo dɛn rayt am. A de shek mi ed. So wan tin, ɛn di gɔvmɛnt dɔn tray fɔ bring kam kɔmpyuta sistɛm we ripɔt na tru kɔmpyuta naw yu gɛt fɔ de rayt am, nɔto pɛn ɛn pepa egen. Na kɔmpyuta. Prɛsidɛnt Bio de pan wok pan am very strongly. I de chenj di structure of the police, wherein di APC polis dɛn we dɛn bin dɔn graduate insay polis, we maybe chiaman, chairlady, constituency lida, dɛn jɔs de go bring dɛn brɔda dɛn, dɛn kam put dɛn de na di polis, we dɛn nɔ merit di bren fɔ kam de in di polis. Na dɛn de pan distrɔy di polis na di Kpoloko distrikt. Bikɔs aw yu go fɛn awt se pipul dɛn de pan slip, 20 transfɔma dɛn, dɛn go tif am. Ɔl di sola layt dɛn, dɛn go tif am. Usay dɛn dɔn kam go? Di pipul dɛn we dɛn nɔto muku na da eria de, una infɔm di polis. Lɛ di polis dɛn kam arɛst dɛn. Bɔt bikɔs dɛn dɔn nem ɛvribɔdi na da eria, dɛn se dɛn ɔl muku. Yu dɔn si, ɛn? Yɛs. So dɛn se Yɛs, jɔs lɛk aw DJ Force bin de tɔk bɔt dis muku, bikɔs dɛn muku, bikɔs dɛn muku. Yɛ. Bɔt Madam Tene, as DJ Force de kam, wetin yu gɛt fɔ se pan da muku aspɛkt? Muku. O, gɛt it. Yɛ, if dɛn muku, wi nɔ muku. So a lɛf am de, lɛ ɔda spika dɛn tek am. Bɔt lɛ una biliv, bifo una de go, ilɛktrisiti na in de bil a sosayti. Witawt industrial electricity, kɔmpni dɛn nɔ de kam. Di las spika tɔk bɔt wetin? I se dɛn go bring ship. Dɛn kam pin am pan wata. We Bankasoka? Dis na mi kwɛstyɔn. Di Bankasoka te tide, wi nɔ ebul si am. Dɛn nɔ ebul dɔn am. So if di gɔvmɛnt de bring industrial electricity, di ɔda pipul dɛn de kɔmɔt na Freetown, dɛn de go tif am, ɛn dɛn de kɔmɔt na ɔda say, bɔt yu nɔ de si dɛn go tif ilɛktrisiti transfɔma na Makeni, bɔt i de onli apin na Kpoloko ɛn Freetown. Yɛ? Trade dɛn go tɛst am na Moyamba. A nɔ fil se they are alive now bikɔs dɛn tabe dɛn. Ɛn da tabe we dɛn tabe yu, brɔda, i pas we dɛn de go put asid na yu bɛlɛ, lɛ yu day. Yɛ? So this culture of politics, na APC, na APC, I am tired with it. Lɛ di polis dɛn tek di akshɔn very strong. Yɛ, di polis, yu kam beg dɛn, they will discipline you. Yɛ? Di mɔniman dɛn na, dɛn pikin dɛn de na jel na, plɛnti. Dɛn de jel yu we brek di lɔ. Bɔt yɛ, na we brek di lɔ, dɛn se na APC, lɛ dɛn lɛf am. Fɔ wetin? Fɔ wetin? APC is powerful than the national anthem? Dis na mi kwɛstyɔn to ɛvri Sierra Leonean tide. Dis kɔlchɔ of APC, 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 se lɛ dɛn nɔ bring layt, lɛ wi nɔ kam na pawa. O, So wet o, if layt nɔ de, na APC de kam na pawa, na in mek di pati dɛn munku. Na munku pɔlitiks. Na munku pɔlitiks. So na lɛ NEPA de fɔs. Na una de. Yɛs, lɛ Madam Tene kam tɛl wi bɔt dis munku pɔlitiks mɔ. Wɛl, di pa dɔn tɔk am. I se ɛvri kɔnfyushɔn, ɛvri katakata, ɔl di ala-ala we de de, na dɛn de kɔz am. So dɛn na di munku pɔlitishan dɛn. But there is one thing a de tɛl ɛvribɔdi. Di Gɔd we wi de sav na a living God. Dis a wan mek Sierra Leoneans dɛn no tide. If yu na Muslim, yu na Kristiɛn, natin nɔ de we yu de aks Gɔd fɔ we Gɔd nɔ de ansa yu. Di pipul ɔf Sierra Leone, wi swɛ na wi dɔn de si, ɛn da swɛ we dɛn dɔn swɛ na Makeni. We Emmerson bin pul da myuzik, di Munku Bɔs pan Machis, dɛn stɔp am fɔ ple na di nashɔnal stediɔm bikɔs i ple da myuzik. Bɔt tide, insay Sierra Leone, Sɛptɛmba 2021, Chairman for Life, APC Chairman for Life, i aksɛpt am se dɛn na munku dɛn. Bɔt wetin nɔmɔ mi gɛt fɔ tɛl dɛn? Wan tin de we Muslim dɛn kɔl am makataba, na in dɔn de midul dɛn. Da wan de, dɛn nɔ de ɛva mit ɔp. Ɛn te una yɛri wetin i tɔk se in go wage jihad war against anybody. Una lisin to da kɔmɛnt. Yɛs, yɛs, yɛs. Yɛs. Yɛ. So mi nɔ wan kam, in fact, promot APC sɛf na dis fɔrɔm ya. Di pa dɔn tɔk am dɔn, dɛn ɔl munku, ɛn na tru, na munku pɔlitiks we de kam into pɔlitiks. Yu no, a min, yu no, a gladi we Ernest Koroma tɔk am bikɔs na wan tin we Prɛsidɛnt Bio dɔn briŋ kam na Salon, we di wan dɛn we smat, dɛn dɔn bigin si de, di wan dɛn we nɔ smat, dɛn nɔ si de yet. I mean, you can't go into politics without a base. We yu de go into pɔlitiks, yu fɔ gɛt a political base. So we yu nɔ gɛt a political base, na munku pɔlitiks yu wan ple pan pipul dɛn, yu bikɔm an imposter. Bɔt yu si wetin Sir Kailan du frɔm Kokobe to Kailang. We si apia, a fɔ rɛjista tide, a fɔ bi dɛligɛt tide, fɔ go Makeni tumara. Na di pipul dɛn se no. Ɛn Ernest Koroma mɛnshɔn wan wɔd. I se yu nɔ go ebul ful di pipul dɛn egen. I se di yɔŋ jɛnɛreshɔn dɛn yay dɔn opin, tɛknɔlɔji dɔn kam, nɔbɔdi nɔ de ayd pan nɔbɔdi. Na naw i dɔn rialayz se tɛknɔlɔji na in pul dɛn. Soshal midia ad. Dɛn di wan we kɔntɛst agens am, in wet, na ɛvi wet lifta shift am, i go dɔŋ. A gladi ɔl dɛn pɔynt dɛn de we i dɔn rez. I nɔ de ebul ayd igen na di wɔl, i tɔk am. I se we i dɔn se sɔntin na ya bifo i de mɛmba, i dɔn rich na di soshal midia. I se so lɛ dɛn chenj dɛn we dɛn ya. Di yut dɛn yay dɔn klia. APC dɔn no se di yut dɛn dɔn aware. Yu no wetin mek i dɔn mek da stetmɛnt? Bikɔs di NRM dɛn ba, na so dɛn kɔl dɛn. Yɛs. Dɛn dɔn push am, dɛn dɔn skwiz am smɔl. Di yɔŋ jɛnɛreshɔn dɛn we brek awe, dɛn fɔm da grup de se dɛn wan si a reform within the APC party. So i dɔn gɛt am at the back of in maynd se dis ilɛkshɔn we wi lɔs 2018, yu nɔ de ful nɔbɔdi egen. Yu nɔ de ful nɔbɔdi egen. Wetin mek dɛn bin ebul pan Kabbah 2007, tɛknɔlɔji nɔ bin de. Ɔl di gud wok dɛn we Pa Kabbah du, i bin de ɔnda di kapɛt. Bɔt New Direction, nɔbɔdi nɔ de swip am ɔnda kapɛt. Wi nɔ kia, wi kam na soshal midia, dɛn kɔs wi. Bɔt wi go mɔs ɛksplen. Di man we de insay da vilej we layt nɔ de, i go gɛt am. Mek a tɛl yu, ilɛktrisiti na sɔntin we vɛri impɔtant. If yu go na kɔntri lɛk Ivory Coast, dɔŋ to di vilej we yu nɔ de ɛkspɛkt, layt de. So wetin rɔng wit wi we wi nɔ fɔ gɛt layt na Salon? Aya na Salon. That's bullshit. Ɛn yu go bi highly disappointed, di man. Sɔm ɔf wi brɔda dɛn we dɛn de kɔmɔt na di diaspora, we dɛn dɔn liv de, dɛn si ɛvritin se to di las vilej insay usay mi sidɔm so, layt de. Trade we a go na Chile fam, a dɔn fɔl in lɔv wit di vilej. A nɔ ivin want fɔ kɔmɔt de. If yu si we de kwayɛt, de klin, rilaksin, layt de ɛvriwia, post ɔfis de, bɔs stɔp de, bɔs stɔp de de. Bɔs stɔp de, ɛvritin de. So na so nɔmɔ naw di wɔl dɔn de advans. Thank you very much, Madam Tene. Yu no, wan tin a wan lɛ pipul dɛn ɔndastand ya tide. A gladi we Pati Chairman for Life dɔn kam tɔk bɔt dis munku pɔlitiks. We wi bin de tɛl dɛn se dɛn munku, pipul dɛn de se na APC, bɔt a gladi. Jɔs lɛk wetin DJ Force se, di Baybul ɛn di Quran dɔn fɔdɔm pan dɛn. Ɛn a biliv se wi de yɛri, wi gɛt fɔ yɛri mɔ dan dat. Bikɔs Prɛsidɛnt Bio, i onli gɛt wan taktiks. Na Gɔd. Di Baybul ɛn di Quran, na in i biliv in. Yɛs. Na in de pafɛkt di APC. Bɔt wan tin we DJ Force tɔk, we i tɔch mi maynd, i push mi lɛg, is DJ Force tɔk se na naw yu dɔn si insay dis gɔvmɛnt ya, Prɛsidɛnt Bio dɔn kam wit a sistɛm to promot di polis dɛn. Yɛ. Ɛn a de kam ple da vidio de, lɛ una si. Bikɔs munku pɔlitiks, dɛn bin dɔn yus to am, na dat de mek ɛvritin bɔt di ɛdyukeshɔn sistɛm, di APC tolongo toge pambɔdi, dɛn nɔ bin biliv in am. Wetin dɛn bin biliv in na matɔma, wɔjɛ. Yɛ, dɛn de prifa to sɛn dɛn yon pikin dɛn na Nigeria to go lan aw to dans wɔjɛ ɛn kam bak na Salon to dans kakadɛbu. We Prɛsidɛnt Bio se nɔ, dat nɔ gɛt fɔ apin egen. Sojaman, ɛdyukeshɔn. Polis, ɛdyukeshɔn. Nɔt bikɔs a no, a sabi yu ɔ jɔs wetin yu se, distrikt pɔsin go kam na ya, i grap, i kam wit, i se, "O, na mi sista dis, ɔ na mi brɔda, na mi pikin dis," promot am. Prɛsidɛnt Bio se nɔ, education is very important. As a policeman, yu gɛt fɔ ɔlso ɛdyuket, dɛn go promot yu. Bikɔs if yu nɔ ɛdyuket, dat na munku pɔlitiks ɛn munku jɔb na yu gɛt fɔ go du. Ɛn wi nɔ want nɔbɔdi lɛ i munku na da kɔntri de. Yɛ, Prɛsidɛnt Bio se nɔbɔdi lɛ i nɔ munku na da kɔntri. So a de kam sho di vidio wit di polisman dɛn, aw dɛn de gladi fɔ promoshɔn. Onli Prɛsidɛnt Bio de du dis. We are not living in munku polity or munku days. This is the reality we wi de si. Mi fambul dɛn, mi nem na Dima. Una shia di program. This is Current Affair. Mek yu brɔda ɛn sista dɛn, lɛ dɛn no se Current Affair, na ya wi de tɔk ɔl di gud gud tin dɛn. Ɛn sɔm tin dɛn ɔlso we de apin na da kɔntri de, wi de gɛda, wi kam na ya, wi analayz wit dɛn big big alajo dɛn we de na dis platfɔm. Wan, a gladi wi de kam tɔk bɔt di polis. Dɛn frɔm de, Tene Kpaka sɛf, as a former police officer, sɔmbɔdi we dɔn wok vɛri ad na Salon, i no mɔ bɔt di sikyuriti sɛktɔ na da kɔntri de. Insɛf go kɛr fɔ kam tɛl wi bɔt dis aydia we DJ Force dɔn kam wit bɔt di polis dɛn. DJ Force, thank you very much we yu krak mi maynd. Naw a de kam ple dis polis promoshɔn, aw dɛn api. Wan de i nɔ apin ɔnda Ernest Bai Koroma. Why? Bikɔs di kɔntri, di neshɔn bin de in munku pɔlitiks. Yɛ, dɛn bin munku. Na in mek. Yu si, lɛ mi ple am. Of course, everybody, the crowd out for control. The crowd out for control. As now the team dey move towards police headquarter. As the team dey move towards police headquarter, the thing really hard for control. Everybody is in a joyous mood just for welcome the newly promoted AIG. See Laro Smith right on the scene. Hey, di mami na pawa. Di mami na pawa. Di mami na pawa. Of course, una go si pipul dɛn ɔl within buildings dɛn. Ɛvribɔdi de wach. Yu no, ɛvribɔdi de kole. For the first time in history, dɛn promote a particular young, energetic man. Yu si polis dɛn ɔl kɔmɔt fɔ jubilate. Of course, naw di vehicle dɔn ɔlrɛdi de na di polis headquarter. As una go si se, ivin polis dɛnsɛf de kole fɔ si such thing of this nature. Yu no, fɔ si dɛn de gladi so fɔ sɔmbɔdi we dɔn wok fɔ dis kɔntri, we dɔn wok fɔ dis neshɔn, ɛn dɛn dɛn de gi am such an accolade like this. Of course, yu go si ɛvribɔdi de in a joyous moment, yu no, with this particular young, energetic man we dɔn newly promoted to the rank of AIG. Cyril Arrowsmith reporting right from the police headquarter. As una go gɛt mɔ on details. Oke. Of course, yu go ivin si sɔm ɔf di Delta dɛn de demonstrate fɔ lɛ dɛn sho di pɔblik se they are fit and they are ready at all time fɔ eliminate. As una de si, dis na di wok ɔf wi Sierra Leone polis. Dis na di wok ɔf wi Sierra Leone polis. Na just a short demonstration without gun, we de sho se they are capable of handling any kind situation whereby pipul dɛn go want fɔ challenge. Yu no, di headquarter right now dɔn totally packed full with a large number of pipul dɛn we de jubilate. And at any time from now, di AIG go kam dɔŋ di vehicle. As una go si, di polis dɔn barricade di entire police headquarter ɛn di vehicle usay dɛn bɔs de. Oke? So dis de sho se na di kayn pipul dɛn dis we dɛn fɔ promote, ɛn dɛn nɔ mek ɛni mistek fɔ promote such a man like this, whereby ɛvribɔdi de in a happy mood fɔ risiv dis man as i de kam opin fɔ kam dɔŋ di vehicle. And of course, security is well in place. As you can see, the police are capable of handling any kind of situation. Okay? For the first time in the history of Sierra Leone, dɛn promote such a person to the rank of AIG. It is just like when a president won an election. This for us to know that it is good to promote the right person to another level so that the force go become more disciplined, energized to facing the public with any kind of reckless atmosphere. Cyril Arrowsmith reporting right from the police headquarters as they are awaiting the AIG to come down. Wow! That's a loyalty song done by the OSD personnel, you know, vow to serve. Of course, the AIG is now down. Naw, una dɔn si dis vidio, una dɔn si di smayl. A nɔ wan de si usay polisman dɛn so gladi, so api so. Wɛl, naw, Madam Tanya. Wetin na in nem, di wan we dɛn promot so? Ɛlo, wetin yu se? In nem. Di AIG we dɛn promot? A de luk fɔ in nem. Yu si? Okay, let's go ahead. Yeah, wi jɔs capture dis video here. Yeah, let's go ahead. Capture, yeah. Bɔt wan tin, wetin mek mi a rili api abɔt dis vidio. Yu no, a nɔ wan de si usay polisman dɛn so api, so api, so api. Yeah. Bɔt bifo a gi yu dis, a wan kam wit DJ Force we tɔk abɔt dis polis, we kam wit dis matirial ya. Aw yu manej kɛch dis matirial, DJ Force? Bifo wi gi di polis. Yu no, we yu de wok wit di kɔmyuniti ɛn yu fɛn ɔt se yu pipul dɛn biliv in yu, dɛn trɔst in yu. Ɛni infɔmeshɔn we de go arawnd di kɔntri, yu de fɛn ɔt se yu de ebul gɛt, dɛn de kɔnɛkt yu to am. Yu no, fɔs in istri we mi si dis, we dɛn de promot sɔmbɔdi to AIG rank. Yu si a kind of jubilation of the police force, both policemen and women. Wi naw nid fɔ luk bak way di pipul so de jubilate ɛn way dɛn api. Bɔt bifo a want fɔ rili, rili tɔk abɔt dis, wi naw nid fɔ no di polis we dɛn promot in nem, bikɔs sɔmbɔdi dɛn de we kɔl in nem jɔs naw, i nɔ bin dɔn si di vidio yet. Dɛn i kam si, yɛs. Dɛn i go si am. I de tray fɔ go, i de go tray fɔ go put am naw in blak majik, in blak pɔt. So lɛ in at day, lɛ i nɔ ebul wok. Nɔ, wi dɔn gi di promoshɔn. Wi nɔ nid fɔ anawns in nem na dis platfɔm. Udat wach di vidio, i dɔn no se Prɛsidɛnt Bio dɔn bigin promot polis dɛn naw. We polis dɛn de kripul na grɔn, dɛn de dans. So lɛ wi go naw. Lɛ wi bring di polis ɔfisa we dɔn sav polis na Sierra Leone, we i gɛt lɔk, i sav di polis bifo i de travul arawnd di wɔl. Ɛn i dɔn kam si di polis na dis pat ɔf di wɔl ɛn di polis in Afrika. Bifo mi go tɔk, yu no, lɛ i tek di lid bikɔs in na in eria, na in ɛkspat in policing. A no. So a bin wan no aw yu kam ɔp wit dis tin, yu no, bɔt yu na tɛknokrat. So, yeah, thank you very much. Yeah. So lɛ i kam ɛksplen abɔt di wok ɔf policing ɛn way mi go kam bɔtres in stetmɛnt dɛn, bikɔs misɛf sɛf de na di fil we a de dil wit di sikyɔriti indɔstri na dat pat ɔf di wɔl, we na one of the biggest industry. And me, I am proud of that field. And I know the reason why I'm proud of that field, because at the end of the day, it's also connected to the law enforcement body. So lɛ a lɛf am, lɛ i kam in, lɛ i kam bifo a de kam into dat eria. Naw, Madam Tene, di SLPP polis, di ɛkspat, yɛs, wi de lisin to yu. Aw yu fil abɔt dis vidio ɛn dis promoshɔn ɔnda di lidaship ɔf Bio? Hey, una tek mi bak. A nɔ kɔt yu ɔf. Wan tin, a nɔ kɔt yu ɔf. Wan tin a yɛri we dɛn se, dis i nɔ wan de apin. Na di fɔs tɛm we i dɔn apin insay di Republic of Sierra Leone. Yu de myut, yu de myut, yu de myut. Wɛl, i dipɛn aw di polis sɛf sɛf bin dɔn wok wit dɛn in man dɛn. Na wan tin a de ashɔ ɛvribɔdi. Oke, a gɛt spɛshal mɛsej fɔ di Sierra Leone Police Force. Mi na bin fɔma polis ɔfisa. Mi nɔmba na bin WPC 7208. If mi skwad met dɛn wach dis vidio, dɛn go mɛmba. Dima, a bin dɔn sɛn yu to wan mi skwad met na Holland, Jamina to Charlie. We na bin di 72 skwad, bɔt nɔ CM Lahai dɛn ɔl na mi skwad met dɛn. First and foremost, bifo di prɛsidɛnt de gi dɛn promoshɔn dɛn, i bin dɔn de in kɔnsɔlteshɔn wit di Inspector General of Police. So a want fɔ tek dis ɔpɔtyuniti fɔ tank di Inspector General of Police, ɛn a want fɔ tank di President of the Republic of Sierra Leone fɔ we i de promot dɛn polis dɛn de, bikɔs wɛn yu nid sikyɔriti na a sosayti, yu gɛt fɔ gɛt a gud kwaliti sikyɔriti we dɛn go ebul sikyɔ di pipul dɛn, ɛn polis dɛn de fɔ sev lives and property. Ɛn polis dɔn go tru a lɔt na da kɔntri de. Ɛn polis, di wok we dɛn de wok, dɛn nɔ de pe dɛn da pemɛnt compared to di wok we dɛn de wok. So a jɔs want fɔ tɛl di polis ɔfisas dɛn, tɛnki una Sierra Leone, and kudos to them. A no aw wi sɔfa di polis calamity during the war. A no wetin apin to di polis dɛn wɛn di ribɛl dɛn ritɔn. Di soja dɛn we bin go jɔyn di ribɛl dɛn. A lot of polis dɛn lɔs dɛn layf. Dɛn bɔn baraks dɛn, pipul dɛn day. Bɔt stil dɛn de na di frɔnt layn. Dɛn de sakrifays de ɛn nɛt, dɛn de wok to di pipul dɛn. Wetin a de ashɔ una, di oath we yu tuk na di polis trenin skul bifo dɛn diplɔy yu na yu steshɔn, na fɔ sav di kɔntri. Di mɔni we yu de risiv na taxpayers mɔni. Lɛ pɔlitiks nɔ kɔnvins yu, lɛ pɔlitiks nɔ kɔnfyus yu. Dis pɔlitiks we dɔn kam na Salon, we wan bes am on tribal and regional, lɛ wi nɔ alaw dat fɔ divayd wi. We are Sierra Leoneans. Pɔsibiliti de, a de ya, mi ɛn yu tu nɔ kɔmɔt na di sem rijɔn, wi nɔ de spik di sem trayb, bɔt a polis fɔs na a sosayti. Wans a bin dɔn bilɔng de, yusɛf bilɔng de. Wans a polis, stil na a polis. Wi go mit afta di polis, pɔsibiliti de lɛ wi mit ɔda pat ɔf di wɔl tumara. So una ol unasɛf wit tu an. Dɛn mi mɛsej to di prɛsidɛnt, Mr. President, I thank you very much. Pa Kabbah kam du am, usay i stɔp, na de i dɔn kam pik am ɔp frɔm. A de apil to yu on behalf of the Sierra Leone Police Force. Sɔmtin de we na underpinning sɔmtin insay di Sierra Leone Police Force. In the first place, lɛk usay mi de, polis dɛn gɛt bank, polis dɛn gɛt lon fɔ bil os fɔ dɛnsɛf fɔ ste de. Polis nɔ de ste na baraks bikɔs pɔsibiliti de kriminal dɛn atak dɛn, dɛn kil dɛn. If mɔ baraks nɔ de fɔ polis, una kriet ɔpɔtyuniti fɔ polis dɛn, a loan kind of, we dɛn de in jobs, dɛn go ebul bil a accommodation. Bay di tɛm dɛn ritaya, dɛn gɛt usay dɛn gɛt fɔ go rɛst dɛn ed, dan dɛn ritaya, dɛn bikɔm homeless. Dɛn secondly, pipul dɛn de na di Sierra Leone Police Force we de wok. On their way to work, dɛn de gɛt aksidɛnt. There is no insurance we de kɔva dɛn pipul dɛn de, dɛn de day in poverty. There must be an insurance with a very good policy we de kɔva di Sierra Leone Police Force, including the military force. If dɛn de go wok, dɛn gɛt aksidɛnt, dɛn nɔ go jɔs neglɛkt dɛn ɛn abandɔn dɛn we natin nɔ de in ples fɔ dɛn, we dɛn dɔn gɛt da aksidɛnt. Sɔm dɛn de ivin fos dɛn to wok, we dɛn nɔ gɛt no health care, gud health care services na di fos dɛn. Prɛsidɛnt, as yu dɔn fokɔs fɔ ribil di militri baraks, a de apil to yu, di polis baraks. If una nɔ ebul bil mɔ baraks bikɔs ɔf kriminals, lɛ polis, let there be a loan structure, a finance loan structure we dɛn de put fɔ polis ɛn soja, we ɛnibɔdi we de wok, na kɔmpɔlsri, lɛ yu gɛt da lon, yu gɛt a land fɔ bil a os. Tumara we yu ritaya, yu nɔ go bikɔm homeless. Di promotion say na a very good strategy dɛn dɔn kam wit, bikɔs wi prɛzɛnt rijim dɛn, dɛn nɔ biliv in ɛdyukeshɔn. Polis wok nɔto illiterate jɔb. Mi brɔda dɛn ɛn sista dɛn, di kriminal we yu de kam in kɔntakt wit, da wan de, dɛn pas sɔm lɔya dɛn. Dɛn gɛt sɛns o, dɛn smat o. Ɛnitin we yu de briŋ kam to dɛn, dɛn ɔlrɛdi dɔn pripia fɔ yu. So fɔ lɛ sɔmbɔdi de insay di polis, dɛn de mek shɔ se i well trained, well equipped. Ɛn lɛ di polis, mek dɛn rivisit dɛn fɔs tɛm, fɔs tɛm British lɔ buk dɛn. Di kriminal, usay wi dɔn rich naw, tɛknɔlɔji dɔn mek naw krayms dɛn dɔn de inkris, di kraym ret dɛn, lɔs dɛn dɔn de chenj. Ivin na dɛn UK dɛn, we na dɛn dɔkyumɛnt dɛn una rilay ɔn. Una luk at una yon domɛstik ishus dɛn, una kam wit una yon lɔs ɛn pɔlisis dɛn, una ad am to dɛn dɔkyumɛnt dɛn, so dat wɛn polis dɛn tren, polis dɛn go ɔndastand. Polis nid fɔ bi fully trained fɔ ɔndastand di Human Rights Charter around the world for both women and men dɛn, mek dɛn gɛt dɛn tin dɛn de, lɛ dɛn no, lɛ dɛn bi advanced so dɛn go mach ɔp wit ɔda kɔntri dɛn. Na dat Pa Kabbah bin kam du a force for good, fɔ restructure di polis, ivin do ɛn di militri, ivin do dɛn chenj dɛn tin dɛn in dɛn yon we, aw dɛn de ɔndastand ɛn aw dɛn bin si am, we bin briŋ big big prɔblɛm kam na Salon. Bɔt a biliv se di nyu dayrɛkshɔn wetin i dɔn stat fɔ du, i de du am. Go sit yu ɛgzam. yu gɛt yu promotion by merit. Finish. Bɔt i bin dɔn apin se pipul dɛn de we dɛn nɔ de gi dɛn rayt wɛl, dɛn bin dɔn de insay di polis fɔs. Dɛn dɔn wok ad. My question, aw gɔvmɛnt gɛt fɔ promot dɛn wan dɛn de, aw i gɛt fɔ asɛs dɛn? Wi gɛt dɛn wi Sergeant Major dɛn. Sergeant Major, wi de kɔl dɛn Sergeant Major. Wi gɛt dɛn Sergeant Major dɛn. So a de apil to di gɔvmɛnt, mek dɛn luk into dɛn yon eria dɛn bak. Bikɔs fɔs tɛm dɛn biliv se we nɔ go bɛtɛ skul, we dɔn go taya na di klasrum, ticha dɔn taya pan yu. Di onli say we yu fɔ go na polis ɛn soja. Bɔt naw, frɔm Pa Kabbah in tɛm, i kam rich naw to New Direction, dɔn so se dat dɔn de sho wi se wɛn yu want fɔ jɔyn di polis fɔs, dɛn de showcase udat yu bi as a gud fɔs. Yu gɛt fɔ go ebul fɔ rid ɛn rayt, aw fɔ obtain statement from somebody else, ɛn bi a decent force, a force we de maintain law and order. Bikɔs wɛn yu bikɔm disciplined in yu jɔb, di pɔblik de rɛspɛkt yu. Di pɔblik de rɛspɛkt yu. Ɛn una di polis ɔfisa dɛn we biliv se there is no way yu fɔ survive, yu fɔ bi out there fɔ harass di civilian na di strit, you already know about the 49 rules against the police themselves. Bɔt bikɔs di pipul ɔf Sierra Leone nɔ ɔndastand dɛn yon basic human right, na in mek sɔm ɔf dɛn polis dɛn de gɛt away wit dɛn tin dɛn de. Wɛn yu tɛl di dɔg, yu gɛt fɔ tɛl di bon. Una dɛn bad policing dɛn we una de du, una de go out there, una de go seize advantage pan sɔmbɔdi bikɔs da bigman dɔn go se da pɔsin de, una fɔ arɛst am. Bikɔs i apin to mi during di ilɛkshɔn de. John Sesay bring wan trɔk polis fɔ lɛ dɛn kam pul mi na di sɛnta bikɔs a aks am fɔ walk out. Di polisman we dɛn bring kam, a sabi am. Ɛn a tɛl am se, "You are a force for good. A nɔ du natin rɔng. Dis man dɔn vot, mek i walk out of this place. Way yu de bring una kam fɔ kam arɛst mi? Which crime a commit? Bikɔs i dɔn vot dɔn, i fɔ lɛf dis scene. I nɔ fɔ de arawnd ya, de roam arawnd ya. Mek i go outside. I na adult. I dɔn vot dɔn, mek i go out. I nɔ fɔ ste ya." Una gɛt fɔ stɔp dɛn bad policing wok dɛn. I nɔ gud fɔ una rɛkɔd, i nɔ gud fɔ una fyuchɔ, i nɔ gud fɔ una pikin dɛn. Bikɔs ɛnitin we yu de du, i de reflect on you and your family. Naw dat wi dɔn si di gɔvmɛnt, di sistɛm we dɔn bring kam, i vɛri, vɛri gud. Bɔt pipul dɛn de we dɛn bin dɔn kam insay di polis fɔs, they are not highly educated, dɛn nɔ gɛt dɛn qualifications dɛn de. Wetin nɛks gɛt fɔ apin fɔ dɛn? Aw una gɛt fɔ promot dɛn? Na dat a go want fɔ no. So lɛ di gɔvmɛnt si a transitional pathway training we dɛn go gi dɛn pipul dɛn. If dɛn dɔn no se dis, i nɔ de rid ɛn rayt bɛtɛ, dɛn gɛt NGOs dɛn, dɛn gɛt academics dɛn yanda we ebul set up a training packages dɛn, we dɛn go fɛn a pathway aw dɛn go gɛt classes wit dɛn pipul dɛn, aw dɛn go tren dɛn fɔ lɛ sɔm man catch up. All come by training. Mi brɔda highlight wan tɔk we wi bin de tɔk bɔt ɛdyukeshɔn. Gyal dɛn dɔn kam naw, dɛn nɔ sabi rid ɛn rayt. Guess what? Dɛn gɛt driver's license, dɛn go sit am, dɛn pas am. Ya na compulsory we yu de go sidɔm na English class. Compulsory. Dɛn de gi yu 350 hours. If yu nɔ rayt bɛtɛ, dɛn de mek yu sidɔm de bak. Nɔbɔdi nɔ ol fɔ lan. So a jɔs want fɔ tɛl di prɛsidɛnt tɛnki ɛn Inspector General of Police ɛn di vɛri polis we dɛn dɔn promot, we in kɔmpin dɛn de dans fɔ am, dɛn de ledɔm na grɔn, bikɔs aw yu mek yu bed, na so yu gɛt fɔ ledɔm de. Na di gud wok we dɔn du wit dɛn junior man dɛn, ɛn na dis na a very big example pipul dɛn gɛt fɔ lan. Una dɛn ministers dɛn, bikɔs i de on top, yɛ, yu deputy, una nɔ de mit ɔp. Yu de tray fɔ deprive yu deputy bikɔs in na deputy, ɔ yu de mek to am lɛk se in na beg i kam beg insay da pɔlitiks, ɔ yu de mek lɛk se aftawas wi de kik yu lɛk se we yu kik am na di ɛnd ɔf in layf. Una go lan frɔm dat. We yu dil wit sɔmbɔdi we de ɔnda yu wit dignity ɛn rɛspɛkt, tumara na dɛn de rɛspɛkt yu. Bɔt dat abuse of power, bikɔs yu de in pozishɔn, yu de higher than the next person, di wan we de ɔnda yu de suppress am, yu wan masta am, i nɔ gud. Dat na di clear example wi dɔn si. We si junior man dɛn ɔl dɛn de pre fɔ am bikɔs i bring insɛf dɔŋ to dɛn lɛvul. Dɛn ɔl de rɔb shoda, de wok togɛda. Ɛnitin we yu want fɔ du, i go gɛt very good outcome bikɔs i de mit dɛn, dɛn de tɔk. Yu no, i nɔ fayn we yu de na pozishɔn, yu de pas nɔmɔ, ɛn di bɔs de kak yu an. Yu gɛt fɔ tɔk wit pipul dɛn, nɔto tich yu de kam tich pipul dɛn, bikɔs they are all adults. Una ɔl de sidɔm, get an open discussion. Bikɔs Nɔ se bikɔs a gɛt higher qualification pas dis, so dan de ful, i nɔ gɛt sɛns. Na lay. Ɛvride wi de lan frɔm each other. Wi nid fɔ lan frɔm each other, fɔ ɔndastand each other's strength and weakness. So in that regard, di wok we da polisman bin dɔn de du wit dɛn juniɔ man dɛn, na based on that mek we dɛn ɔl de sɔpɔt am. Bikɔs sɔm man de we dɔn de di tɔp, di wan dɛn we dɛn de ɔnda, if i nɔ kam insay di polis as a cadet, i dɔn gɛt digri, dɛn wan dɛn we i de mit, i go bigin de blo dɛn ɔf, de kɔs dɛn. Nɔto mi kil yu ticha, dis, dat. Da tin we Prɛsidɛnt Bio bring kam na gud gud tin o. Na so wi bin go sit ɛgzam na polis trenin skul. Na in dɛn se wi fel, wi se wi wan si wi rizɔlt. We sɔmbɔdi fel, na fɔ gi am rizɔlt. If una nɔ gi wi rizɔlt, na tek una nɔ want fɔ tek wi, bikɔs una dɔn chɛk wi nem. Na di East ɛn South wi dɔn kɔmɔt, una nɔ want fɔ tek wi. Fɔs tɛm dɛn de tek rikrut pipul dɛn insay polis bay rijɔn. Na so dɛn bin du wi 1993. Na in dɛn se, "O, una nɔ pas." Na a se, "Gɔd gɛva o," nɔ ivin kwɛstyɔn dɛn. A se, "Wet, a de kam." Wi go ripɔt dɛn to Saj Musa. Wi tɛl Saj Musa se, "Luk, wi nɔ want rɛkɔmɛndeshɔn fɔ go insay o, bɔt lɛ dɛn bring wi rizɔlt. If wi dɔn fel, wi de aksɛpt se wi dɔn fel." Bio, na tek dɛn nɔ bin want tek wi. Na tek dɛn nɔ bin want tek wi, bikɔs dɛn dɔn si wi ɔl we kam insay da skwad, wi kɔmɔt na di East ɛn di South. Na dat dɛn du. Bɔt dis nyu wan ya we dɛn dɔn bring kam na vɛri gud pɔlisi da wan de. We want fɔ lɛ di IG nɔ gɛt bad nem, una go sit ɛgzam, udat pas, i win am. I gɛt in promoshɔn. Na dat de gɛt fɔ fayn. So i go bi a force for good. Bɔt pliz, lɛ di gɔvmɛnt kam wit a very good insurance policy we polisman dɛn we dɛn de go wok, we dɛn de gɛt aksidɛnt, lɛ dɛn de gɛt access to support. Lɛ dɛn de gɛt access to support. If na ya yu de go on the way, yu de insay yunifɔm, yu de go wok, yu gɛt aksidɛnt, dɛn de pe yu for the rest of your life te yu go insay yu grev. Bɔt dat dɔn lɛf a lot of polis dɛn stranded. Dɛn de insay da pen, dɛn kam ritaya, dɛn nɔ gɛt natin, dɛn bikɔm homeless. Wi nɔ want si dat egen. Lɛ gɔvmɛnt rili restructure di polis and let there be a plan for them towards their retirement. Dat na a good force na wi want fɔ si. Mek dɛn gɛt dɛn yon polis bank. Lɛ nɔbɔdi nɔ pe pɔsin na in an. Lɛ in salari go. Bikɔs a mɛmba dɛn dez dɛn we wi de Central. We tɛm rich fɔ pe yu, na in dɛn de kam. OC, in ɔnkul dɔn day na Kabala. Na a se nɔto mi kil am, mi, mi mɔni a want am. I nɔ ivin du fɔ wan bag rɛs. Una gi mi mi mɔni. OC go luk mi. I se, "Yu kres." Na a se nɔto kres o. Na to mi di wa dɔn stat. Yu no ɔmɛni pipul dɛn dɔn day na mi an? Da tɛm de di wa de to wi ɛn yanda. A se, yu no ɔmɛni pipul dɛn dɔn day na mi an? Bɔt we lɛ dɛn ɔl si pepa wok, no salari, lɛ nɔbɔdi nɔ tɔch mɔni. Na in mek fɔ kil kɔrɔpshɔn izi, na tru a very strong policy and implementations we una de du. Yu kam wit tɛknɔlɔji sistɛm, ɛvri polisman fɔ gɛt in nɔmba, in kad, in bank kad, in mɔni de go de stret. Frɔm di trɛzri, in mɔni dɔn go de. A de go PKM, a de go faynans, dis, dat, de kɔt, kɔt, kɔt dis. At the end of the day, di mɔni nɔ inɔf fɔ di pipul dɛn de wok, we dɛn de wok. So duya, Prɛsidɛnt, a de apil on behalf of the Sierra Leone Police. Lɛ di polis dɛn gɛt a very good quality education and training packages dɛn as well. Mek dɛn ɔlso gɛt a very good uniform. Dɛn yunifɔm dɛn we dɛn gɛt na very good quality uniform, bɔt una asist dɛn, una upgrade di polis sistɛm na Salon. Duya, a de beg, sa. Walkie-talkie, dɛn de fɛs pan am na steshɔn. Na wan pɔsin de ol walkie-talkie. I de pas lɛk se in na di king insay da steshɔn. Ya, ɛvri polis gɛt walkie-talkie. Ɛvri polis gɛt pistol. No kriminal nɔ de fɛt yu na ya. Ɛvri polis gɛt ankɔf. We yu gɛt yu ankɔf, yu gɛt yu pistol, yu gɛt ɛvritin, yu ikwipmɛnt dɛn. Ɛvri singul polis de drayv na dis kɔntri ya. No polis nɔ de na ya we nɔ de drayv. Na dat Pa Kabbah bin bring Kit Biddle we implimɛnt se polis dɛn fɔ de drayv. So yu, di polis we de apia bifo di pɔsin, di we we i de drɛs, we i si yu dɔn, i dɔn no se, o, a finish. So duya, Papa Gɔvmɛnt, a tɛl yu tɛnki we yu dɔn de advans di polis dɛn wit di Inspector General of Police, a tɛl yu tɛnki. Dima, a gɛt smɔl tin we a gɛt fɔ se. Yu si di IG, Inspector General of Police, a want fɔ tɛl di New Direction gɔvmɛnt tide we dɛn gi am da pozishɔn, we dɛn se grassroots police na di man da man de. I dɔn sɔfa insay da polis, i stat frɔm scratch, ɛn i dɔn transfɔm insɛf. I impruv insɛf. Naw na doctorate degree na in i ol. Congratulations to IG Sovla. Ɛn i sɔfa biɛn SLPP pati. Na mi ɛn in tu bin de wok na Central Police Station we di rebels dɛn tuk ova. Na dɛn wan dɛn de dɛn marginalize dɛn te i gɛt fɔ surrender to ECOMOG. I fought alongside with di Kamajor ɛn ECOMOG, dɛn ɛnta, dɛn capture insay Freetown. So we dɛn bin gi am da pozishɔn, a tɔk am se dɛn nɔ mek no mistek. Ɛn APC sabi, i sabi APC. Dɛn et dɛnsɛf wit passion. Dɛn nɔ de mit ɔp. So da apɔyntmɛnt we dɛn bin gi am nɔto bin ɛni mistek. A bin rili appreciate we dɛn gi am da apɔyntmɛnt de, bikɔs a lot of police officers dɛn, dɛn dɔn marginalize dɛn biɛn di SLPP pati. We SLPP kam, di very wan dɛn we dɛn de marginalize dɛn, na dɛn dɛn de promot. Di wan dɛn we dɛn dɔn marginalize dɛn, lɛf dɛn biɛn. Wi dɔn si da wan de frɔm Pa Berewa dɛn tɛm we dɛn overthrow Pa Kabbah. Wi nearly kil wisɛf. Mi, a bin de Ɔgɔst, da student demonstration. Na mi nɔmɔ bin de on duty we dɛn bin de kil dɛn studɛnt dɛn. Oke. Dɛn tɛm dɛn de we dɛn kam, dɛn promot ɔlman, dɛn lɛf wi awt. Bɔt dis tɛm arawnd, a no se di nyu direction de go according to lɛk wetin wi dɔn bigin si. So a tɛl di prɛsidɛnt tɛnki, dɛn a tɛl IG tɛnki. Dɛn to mi colleague polis dɛn, du yu wok. Lɛ pɔlitiks nɔ stɔp yu fɔ lɛ yu nɔ du yu wok. Una chɛk Lokomasama, Lungi, na de di iapɔt de. Dɛn sikyɔriti dɛn we dɛn de de, una wok wit dɛn, una di polis dɛn, fɔ mek shɔ se ɛnitin we gɔvmɛnt de implimɛnt, lɛk dɛn ilɛktrisiti kebul dɛn, ɛnibɔdi we kɔt am, una ol am, una bring am kam to di lɔ. Na Salon wi bɔn, na wan gret Sierra Leone wi gɛt, wi nɔ gɛt no say. We a sidɔm na ya so, ɛnisay a kɛr mi dɔkyumɛnt, dɛn de aks mi. Sɔm pipul dɛnsɛf we dɛn de tɛl mi a du, dɛn de aks mi, "Where are you from?" If a tɛl dɛn se frɔm Sydney, dɛn se, "No, where are you from?" Dat dɛn de tray fɔ aks mi usay mi bɔn. So Salon na di las say wi gɛt. Wi nɔ gɛt tu Salon, na wan Salon wi gɛt. Thank you very much. DJ Paul, DJ Paul. Yeah. DJ Paul, Commander. Yɛs. Naw yu dɔn yɛri di polis expert. Yɛs, dis uman we gɛt ay nɔlɛj. I dɔn tɔk bɔt di recommendation dɛn, di prɔblɛm dɛn, ɛn also so api fɔ wetin i dɔn apin na da kɔntri de. Naw, bifo a gi yu, a jɔs si smɔl kɔmɛnt we da kɔmɛnt de, jɔs lɛk wetin yu tɔk, na di sem tin, na in mek a de rid dis kɔmɛnt. Sɔmbɔdi tɔk se, jɔs lɛk wetin yu tɔk, dɛn se dɛn want di nem. Way wi nɔ wan sho di nem ɔf di AIG? Yɛs, wan ɔf di rizin way wi nɔ wan sho di, a de kam, a de kam. Wan ɔf di rizin way wi nɔ wan sho di AIG, dis na di sem tin wi de tɔk bɔt, dis muku pɔlitiks. Dɛn wan no wɛda wich rijɔn i kɔmɔt, in nem, wich trayb, wich dis. These are the politics we wi de tɔk bɔt, muku pɔlitiks ɔf di APC Tolongbo Toge Pamode. Bɔt DJ Force, a lɛf am de wit yu. If ɛnibɔdi want fɔ no di IG in nem we dɛn promot na Makeni, mek i aplay ɛn mek i go na di nɛtwɔk, na di polis wɛbsayt, in nem de de. Nɔto wi de kam gi in nem. Dis na current affair fɔ bring the everyday activities to the nation, to the country, to the diasporans dɛn, to di pipul we de na vilej, we at least dɛn nɔ gɛt access to tin dɛn we de apin arawnd di kɔntri. So wi de bring am kam na Facebook bikɔs yu de fɛn ɔt se social media dɔn bi a gateway to development naw. So if yu want fɔ no in nem, go na di wɛbsayt ɛn go na di polis wɛbsayt. In nem de de, ɔl di polis dɛn we dɛn dɔn promot, ɔl dɛn nem dɛn dɔn display am na di wɛbsayt. Moving forward, Sovla, a tɛl am bravo. I dɔn tek lidaship. Dis na in Brima Jah bin de tray fɔ distrɔy. Bikɔs Sovla bin de tray fɔ promot di polis dɛn tru merit, tru nɔlɛj, tru human capital. Na in mek Brima Jah bin tek total fil se, o, if Sovla du dɛn tin ya, pipul we dɛn dɔn marginalize for 11 years in the Republic of Sierra Leone ɔnda wan kɔrɔpshɔn gɔvmɛnt, ɛn dɛn pipul ya nɔ go ebul gɛt access fɔ lɛ dɛn tek lidaship na di polis fɔs. Ɛn fɔ we una si da vidio de, bikɔs di pɔsin we dɛn promot na Makeni as AIG, ɛn in rileshɔnship wit di polis fɔs, wit di task force na da eria de, i dɔn provayd kwaliti savis. So na in mek yu fɛn ɔt se di personnel dɛn we bin de sav am, dɛn prefer to throw the loyalty by jubilating for him, bikɔs dɛn dɔn si se, o, dis man dɔn impart so many knowledge into wi, ɛn dis man dɔn put a lot of tins dɛn in ples we min dɛn dɔn biliv in am. Ɛn una rimɛmba frɔm we di gɔvmɛnt dɔn kam na pawa, Makeni has been under a very good security surveillance. Wi jɔs dɔn lɔs DJ Force. DJ Force bin de pan it sɔntin very important. Ɛn i de kam bak. Yeah, DJ Force is back. Sorry for the network breakdown. A tɛl Abu Abu tɛnki. That means the resident minister is well connected with the police force na da eria dɛn de. Bikɔs na in de luk afta da eria, na in de riprizɛnt, na in na di gɔvmɛnt rɛp na da eria de. So i de ɔn. Naw, Sovla, going back to Sovla, a tɛl am tɛnki bikɔs i dɔn tɔk se i dɔn tek lidaship to di polis naw. I dɔn de gi promotion by merit. So i dɔn si se the people are happy. Even the last speaker talked about how the junior officials are going to be getting police when some of them did not go to school or some of them don't even get that knowledge of education. Bɔt una si the reaction of Sovla, which is very powerful, wherein a policeman stop crime committers. Within that scene, straight away, i gi am promotion. Na so Australia dɛn de du na ya. Na so Australia dɛn de promot. When you stop dangerous crime in any suburb or any area or any country, yu de fɛn ɔt se yu de gɛt promotion straight away. Straight away, no time to waste. Una ɔl si am we i disple am. So wi nɔ bin wan no naw wɛda da pɔsin de i sit ɛgzam ɔ i nɔ go skul. Bɔt dɛn promot am at the rank of sergeant. Yu dɔn si? Bikɔs i pafɔm a duty wherein ɔda polis ɔfisa dɛn bin dɔn de na da locality de, na da eria de, we dɛn nɔ bin ebul, we dɛn bin de go on duty, dɛn nɔ de ebul kapchɔ dɛn bɔbɔ dɛn na Fritɔŋ we dɛn de kɔt, kɔt, kɔt transfɔma dɛn. Bɔt sins da polis ɔfisa bin ebul kam tek da lidaship de, da bold step de, i ebul sakrifays in layf, i go, i mek shɔ se i arɛst dɛn bɔbɔ dɛn we de distrɔy di transfɔma dɛn, i ebul put dɛn to stɔp ɛn i bring dɛn kam to ɛvidɛns. So di gɔvmɛnt bin dɔn gɛt di infɔmeshɔn, di root cause na udat na dɛn pipul we de biɛn dɛn ilɛktrisiti wa, we dɛn dɔn wage war on electricity. So Sovla is very powerful. So a tɛl am tɛnki. Ɛn a de ɛnkɔrej di polis dɛn. Na tu tin a de ɛnkɔrej di polis dɛn pan fɔ lɛ dɛn rili wage war on am. Ɛn na drɔgs na Sierra Leone. Drɔgs. Yɛs, mek dɛn wage war, mek dɛn wage war on drugs. Lɛ di polis dɛn tek very serious actions on drug dealers. A lot of foreign partners dɛn dɔn ɛnta na Sierra Leone. Sɔm ɔf dɛn de se dɛn de go sayn kɔntrak wit gɔvmɛnt, se, o, dɛn kam dig dayamɔn, o, dɛn kam bay gold. But no, they are selling drugs in Freetown. So wi de kɔl upon the attention of the government and the police, Sovla, di IG, fɔ mek i ebul rili, rili tren a task force we dɛn de nɔmɔ fɔ luk into drugs dealers ɛn dil wit drugs dealers. So a tɛl am tɛnki. Na dɛn tin ya Brimah Jah bin wan distrɔy. If yu go to Freetown yɛstade, yu si wea di polis we dɛn dɔn promot to IG, to other ranks. Ɛn yu si ɔlso polis we dɛn tek ɔp fɔ go Nigeria, fɔ go gɛt trenin. Yu no, na dɛn tin ya Brimah Jah bin de tray fɔ pwɛl, bikɔs Brimah Jah dɔn si se, o, Sovla is so mature for the position, is so, I mean, the knowledge, expertise we i gɛt is very big for the police force. So we i de tray fɔ tren ɛn put a foundation fɔ di polis fɔ tek ɔp fɔ real force we go ebul riprizɛnt wi internationally. So Brimah Jah bin de tray fɔ distrɔy dɛn tin, ɛn na in mek i bin de chalenj am. I de fil se he is in charge, and he was not in charge. Ɛn a tink, mi, fɔ mi, a rikɔmɛnd in dismissal to the police because Tene Kpaka should not be my commander in this forum, ɔ a nɔ go chalenj di injinia na dis forum. Dɛn go drɛg mi na ya. Bikɔs wi gɛt wi kɔnstityushɔn naw. Yu si? Nɔ, a de beg fɔ am. A de beg fɔ am. Mek dɛn tek disciplinary action against am. Pliz. Na mi recommendation I'm bringing to the nation. We cannot beg people to serve in the police force when you are not ready to honor your elder one. Yeah? If dɛn de bring mi kam na dis transfɔm tide, you are the coordinator and I have the engineer. If I'm not listening to the coordinator and the engineer, yu go fɛn ɔt se dis steshɔn nɔ go ebul rɔn. And it is money the engineer is spending for this station to run. If you cannot take your responsibility serious, then you blame yourself. That man should go out of the police force, because even if dɛn bring am kam, is not going to follow protocols. Yeah? So wi di New Direction, wi de gi yu jɔb. Ɛn wans yu nɔ protɛkt di pozishɔn, you are out. You are out. You are out. Ɛnitin we apin to yu. You are out. Ɛnitin we apin to yu. Yu blem yusɛf. So na so wi de, bɔt bikɔs di polis dɛn tu bɔku. Wi nid fɔ bring di, yɛ, di polis dɛn tu bɔku. So wi nid fɔ bring pipul we gɛt lɔv fɔ di kɔntri, pipul we fil se dɛn go lisin to di bɔsis. Bɔt yu si dɛn promot sɔmbɔdi, man dɛn de ledɔm na grɔn, dɛn de krɔl. Yu no wetin dat min? Na di rileshɔnship we i bil wit in junior ɔfisa ɛn in senior ɔfisas. Dɛn dɔn si se, o, dis man is a market man, wi fɔ promot am. Ɛn Sovla we una de si so, he is very powerful. He is very Dat was DJ Force. I bin de tray fɔ tɔk sɔm key recommendation dɛn. Bɔt naw, as wi dɔn te on dis program, ɛn di polis fɔs, na jɔs statement. A ɔlso want fɔ tɛl di prɛsidɛnt tɛnki fɔ di diversity and inclusion we wi dɔn si na di polis fɔs. Fɔ lɛ we dɛn de apɔynt Elizabeth Musa as di fɔs female Deputy Inspector General of Police. A no se wan de wi go si women dɛn na dɛn platfɔm dɛn, bikɔs wi want fɔ si women CEO, wi want si women Brigadier General, wi want si female Inspector General of Police, wi want si females dɛn, dɛn de ed ples dɛn, CEOs dɛn. So, DJ Force. Yɛ, madam, di las spika bin tɔk bɔt se lɛ di polis dɛn gɛt loan facility, ɛn a ɔlso want fɔ kɔmɛnt am fɔ dat bikɔs, yu no, we i de spik, a de si usay Prɛsidɛnt Bio dɔn ed ɔlrɛdi. Prɛsidɛnt Bio de above dat tin dɛn de we i bin de gi in recommendations, bikɔs dɛn se when you are connected and the government will depend on you and e go rely on you. Wan ɔf di tin dɛn fɔs, lɛ a put dis sikrit na do, wan ɔf di tin dɛn fɔs we Prɛsidɛnt Bio de kam du fɔs, Prɛsidɛnt Bio de kam rehabilitate ɔl di polis steshɔn. I de brok am dɔŋ. I de bil am to modernize police stations dɛn. Na in mek i bin tɔk se, i se, "A want fɔ wok, bɔt a nɔ gɛt di resources." Bɔt a de beg yu, lɛ dɛn nɔ brok Central Police Station, ya? Wi go yuz am fɔ tourism, dat patikyula bildin. Wan ɔf di tin dɛn, police station is not only Central. Polis steshɔn dɛn we Prɛsidɛnt Bio de tray fɔ rehabilitate, there are a lot of police stations we i nɔ standard for the capacity of the population naw in Freetown. So wetin i dɔn de du? I de tray fɔ bring technology, building infrastructure to a standard policing performance. So dɛn wan we dɛn de pan tolongbo biznɛs, pan polis biznɛs, we dɛn nɔ wan wok, pas dɛn de kam dɔŋ na strit fɔ de go ɛn tek mɔni na bayk rayda dɛn an, we bayk nɔ rɛjista, dɛn nɔ de gri fɔ ol di bayk fɔ mek shɔ se i rɛjista. You are wasting your time in the police force, bikɔs di fawndeshɔn we dis IG gɔvmɛnt de kam bil na polis, ɛn pɔsin na yu gɛt fɔ luk yusɛf pin, is not fit in this society, I'm out to go do my business. Bikɔs di polis de bring am kam standard we yourself should be recognized and be patient system. So na wi go rɔn dis. Yɛs, due to technical reason, wi si DJ Force, i jɔs de go ɔp ɛn kam, i de kam bak egen jɔs naw to kam wrap ɔp wetin i bin de se. Yɛ, DJ Force, yɛs, DJ Force, finish wetin yu de tɔk, dɛn frɔm de wi si aw wi go wrap ɔp di program. Tɛm. Survey de, na ba na. DJ Force, luk lɛk se tolongbo dɛn dɔn hang pan yu layn. I grip mi, i tek mi mɔni na mi an. We a pul di ID kad we dɛn gi mi pan da survey de, we dɛn si am, mi mɔni i kɔmɔt. Ɛvribɔdi tɛnki, ɛn di panelists dɛn tɛnki fɔ se wi polis tek ɔf. Dɛn las wik, una si di trenin we dɛn dɔn go pan na ya. Ya. DJ Force, i luk lɛk se tolongbo dɛn dɔn hang pan yu layn. Dɛn dɔn hang pan yu layn. This na mi final speech. I believe in the system. current affair we gɛt fɔ de bring una kam tin dɛn we una de mis awt na fɔ kana ɔl tin dɛn tide una. Well, that is DJ Force, di SLPP DJ, bin de tray fɔ analayz sɔm tin dɛn, bɔt i luk lɛk se APC wit dɛn muku pɔlitiks we dɛn de ple, dɛn dɔn ang pan DJ Force in layn bikɔs DJ Force bin wan faya dɛn wit di Baybul ɛn di Quran. DJ Force. Ɛlo? Yu de gɛt mi? DJ Force. Yɛ, bad, bad, bad. Yu layn bad. Yɛ, a de gɛt yu. Yɛ, a de gɛt yu. So a se yu layn i bad. APC, dɛn dɔn ang pan yu layn. Ɛniwe, mi fambul dɛn, na aw wi gɛt fɔ kam wrap ɔp di program. Bɔt bifo wi wrap am ɔp, wi gɛt sɔm impɔtant tin dɛn we ɔlso apin na wi yon say, we na Kenema, wi gɛt fɔ kam rɔb mɔt pan am. Dɛn wi ɔlso si Prɛsidɛnt Bio dɔn go na Amɛrika. Aw wi si wi yon mɛmba dɛn na da branch de na Amɛrika, aw dɛn wɛlkɔm Prɛsidɛnt Bio. Wi jɔs gɛt fɔ wach am dɛn frɔm de, wi gi wi faynal stetmɛnt ɔn dɛn tin dɛn de. So lɛ mi jɔs sho sɔm ki tin dɛn we bin dɔn apin. So wi go rɔb mɔt pan am. Dis na wɛn Prɛsidɛnt Bio go yanda, aw di SLPP, vɛri pawaful, de wet fɔ Prɛsidɛnt Bio to wɛlkɔm Prɛsidɛnt Bio na Amɛrika. Salon pipul dɛn ɔl ova di wɔl we de ya. Wi want fɔ se gud aftanun to una. Salon pipul dɛn ɔl ova di wɔl, wi want fɔ se gud aftanun. Una kushɛ, una kabɔ, Awa, Awusiɛ, Mpiari, Sɛkɛ, Ngarama. Yu no, wi de ya na Boston, Massachusetts, fɔ risiv His Excellency the President Julius Maada Bio ɛn in wɛf, Madam Fatima Jabbe Maada Bio. Mi rifa to Prɛsidɛnt Julius Maada Bio as the game changer, ɛn wi rifa to in wɛf as the MVP. Julius Maada Bio dɔn chenj so mɛni gem we de apin na Salon. Ikɔnɔmi, i dɔn chenj am, agrikɔlchɔ, food security, education, healthcare, so many things, human rights, freedom of speech. These are the things we i dɔn takul, i dɔn chenj dɛn. So he's the game changer. Ɛn di pɔsin we de gi am di sɔpɔt, big tɛm sɔpɔt fɔ achiv dan de, na in wɛf, Madam Fatima Jabbe Maada Bio. Dat mek wi rifa to am as the most valuable player. So wi de ya fɔ risiv dɛn na Boston, Massachusetts. Wi no se wans dɛn kam, dɛn go api fɔ si se Sierra Leoneans dɛn na Amɛrika kam fɔ risiv dɛn. So wi jɔs want fɔ kip una updated. Di prɛsidɛnt dɔn kam. Wetin mek i kam ya na fɔ mek i kam bi wan big, big alejo, yu no, na Harvard University, we minista dɛn ɔl ova di wɔl, dɛn du stɔdis na Harvard, ɛn dɛn de gradyuet. Ɛn Harvard University kɔl am fɔ kam bi di keynote speaker fɔ da patikyula ivɛnt de. So indeed, President Julius Maada Bio na a game changer. I dɔn chenj di imej ɔf Salon na di wɔl. I dɔn chenj di imej ɔf wi kɔntri ɔl ova. So we are proud of him. Wi biliv in wetin i de du, ɛn wi want fɔ gi am di sɔpɔt fɔ mek i kɔntinyu fɔ du wetin i de du wɛl fɔ wi kɔntri. Bikɔs natin nɔ de we wi go sho fɔ pas Sierra Leone. So wi want fɔ tɛl una tɛnki. Wi want fɔ aks se lɛ una kɔntinyu fɔ ste tuned. Wi de bring una update into ɔl di aktivitis we di prɛsidɛnt de du na ya. Prɛsidɛnt na di prɛsidɛnt we nɔ de fred fɔ du ɛnitin, nɔ de fred fɔ sho ɔp ɛni say. So wi de mek lɛ ɛvribɔdi no wetin di prɛsidɛnt de du. Yɛs. Lɔv una ɔl. Yɛs. That was America region, di Sierra Leoneans na America, dɛn kam na di ɛpɔt, dɛn de wɛlkɔm Prɛsidɛnt Talk and Do Bio, we dɔn go na America. Si Prɛsidɛnt Talk and Do Bio, di game changer. Na di nem dan de we dɛn gi am, di game changer. Ɛn di pɔsin we bin de tɔk yanda na di chiaman fɔ North America region, Desmond Pessima. Wɛl, wi fambul dɛn, na aw wi gɛt fɔ kam ɛnd dis program bifo wi kam gi wi las spich, mi ɛn Madam Tene. I gɛt fɔ kam gi wi las spich. Bɔt bifo wi ɛnd ɔp wit dis wi las spich, a ɔlso gɛt ɔda aktiviti we ɔkɔ na Kenema. Wi bin gɛt ilɛkshɔn de we ɔkɔ, we Agbow na in win di ilɛkshɔn, ɛn wi si di jubilation we apin de. So dis na current affairs. Wi wan tɛl una wetin de pan apin na di grɔn. Una si di jubilation. Na aw di gladi gladi bin de e occur na Kenema with Agbow winning the election. So wi wan tɛl Agbow congratulation for a brilliant win we dat say de, at least wi tɛl Gɔd tɛnks. The election went peaceful, free and fair, and win the election. So congratulations to Agbow. Wɛl, naw a de kam wit Tene Kpaka, mi ɛn am gɛt fɔ kam rɔb mɔt pan. Wi fɛn am stetmɛnt dɛn. Tene, Madam Tene, yu dɔn si Prɛsidɛnt Bio dɔn go Amɛrika. Yu si aw di SLPP branch dɔn wɛlkɔm. Dɛn dɔn wɛlkɔm. Hey. Usay Prɛsidɛnt Bio rich na Hawa Akpagi na in de sidɔm de. Mami Hawa Kalon, Hawa Akpagi. Ivin di gay we tɔk so, a sabi am. Yɛ, na di chiaman. Ɛn naw wi dɔn, yɛ, also go na Kenema. Agbow dɔn win egen. So wi dɔn congratulate. Wetin na yu final mɛsej we yu go gi frɔm de we wi klos di program? I de tɔk bɔt Agbow dɔn win. Agbow na mi yɔnga brɔda. Agbow ɛn DJ Force, na dɛn bin de dans dɛbu. Na Kalilu Street ɛn Sanor Street. We di mami kam, i dɔn si wi ɔl, i de se, "Tene, we Idrisa?" A se, "A nɔ si am." I se, "A si dɛbu de pas." Na a se, "A nɔ no." A se, "Na dɛbu mi si de pas." I se, "We Lago de?" If yu go, if na Idris de nak pan, wɛl na Agbow de insay. Bɔt if yu si Agbow de sing, wɛl Dizo de insay. Na frɔm de wi de no. Na wan pati. Besides politics, Agbow na mi yon brɔda, na wi kɔmɔt Kenema. Congratulations, Agbow. Bɔt yu ɔlrɛdi no mi, a gɛt mi yon kamp. Mi na Tim Batilo. Bɔt dat nɔ min se yu, Dima, mi ɛn yu tu fɔ gɛt ɛni kɔnflikt. Mi mɛsej tide to di Sierra Leone People's Party, na internal politics de ple. Na yu human right fɔ sɔpɔt ɛnibɔdi we yu want fɔ sɔpɔt. Bɔt wi nɔ want si dat pɔlitiks we de divayd wi. Yɛ? Dat munku pɔlitiks we Ernest Koroma tɔk abawt insay APC, SLPP, New Direction, a nɔ want lɛ wi kɔpi am. I nɔ min se bikɔs a de sɔpɔt Batilo, mi ɛn yu tu fɔ bikɔm ɛnimi. No, na mi political right. A gɛt mi ful rizins. A gɛt mi ful sɛnsis way mek a disayd se na dis pɔsin ya a de sɔpɔt. Bɔt dat nɔ min se bikɔs a de sɔpɔt am, di ɔda pɔsin we a nɔ de sɔpɔt, a fɔ go kɔs am ɔ a fɔ atak am. No, wi nɔ want fɔ si dɛn kayn pɔlitiks dɛn de. I de distrɔy sosayti, i de distrɔy famili. Wi na wan famili, wi na wan pipul, wan kɔntri, wan famili. Yɛ? Ɛn tide bak, a go ripit am. Di 19th of September 2021, a de diklia fɔ Tim Batilo. Yu we se mi diklareshɔn nɔ impɔtant, a go tɛl yu se i impɔtant. Bikɔs a gɛt pipul dɛn, a gɛt dɛliget dɛn we a go ebul tɔk to, we a go ebul kɔnvins. Bɔt mi onli mɛsej we a de gi to di Sierra Leone People's Party, wɛn i kam to dɛliget kɔnvɛnshɔn, dɛn kɔrɔpshɔn we wi de fɛt, nɔto embezzlement of government funds nɔmɔ na di kɔrɔpshɔn de o. Kɔrɔpshɔn de na di skul rum, i de insay di pɔlitiks, i de ɛvriwia. Una dɛn dɛliget dɛn we de it ya, it ya. Di chiaman kɔnvɛnshɔn, a go rɛkɔmɛnd se wi de mek am opin. Wi de put di tu chiaman dɛn we dɔn kɔntɛst. Udat yu de sɔpɔt, yu go pas biɛn am, udat yu de sɔpɔt, yu go pas biɛn am. Bikɔs una, we una tink se na di tɛm dis, na una yon sizin dis, so una fɔ avɛst. Na una de briŋ dɛn kuskas dɛn. Ɛn to una di yɔŋ pipul dɛn, a no se wɛn di grasrut dɛn dɛspret, dɛn at fɔ kɔntrol. Bɔt if yu rili want yu kandidet mek i win, una sɛl am with a very good policy. Di wɔl dɔn chenj o. Mami kɔs pɔlitiks nɔ de egen o. Fɔ pul int, no rali, wi nɔ de pan dat egen o. Fɔ go pul int fɔ kɔs pɔsin, go atak sɔmbɔdi fɔ sho se yɛs, na dis pɔsin ya a de sɔpɔt. Wi nɔ want si dɛn kayn pɔlitiks dɛn. Wi want si decent and modern politics. Dima we mi ɛn yu tu de na dis current affairs. Dima de sɔpɔt Dr. Prince Harding. A de sɔpɔt Jimmy Batilo. Bɔt dat nɔ min se mi ɛn Dima nɔ gɛt fɔ tɔk. Wi nɔ de gɛt wi diskɔshɔn. Wi gɛt wi diskɔshɔns dɛn. Wi de tɔk, wi de kam, wi de disagri, dɛn wi agri. I nɔ mek no difrɛns. So na dɛn disɛnt pɔlitiks dɛn wi want fɔ witnɛs insay SLPP. Una di yɔŋ pipul dɛn, a no se grasrut, we una desperate, una at fɔ kɔntrol. Bɔt if yu gɛt di kandidet we yu want, kɔntrol yusɛf. Wi nɔ want si no vayolɛns, wi nɔ want si no fayt, wi nɔ want si ɛnitin we go tanish wi pati in imej. Mɔ wi go insay, wi kɔmɔt insay SAFU, wi na wan famili. Nɔto day ɔ du gem. Yu luz, yu luz, yu win, yu win. Day ɛn day ɛn du we una de du, de go tek mɔni, de go gi dɛliget. Dɛn mɔni dɛn de, wi gɛt sɔntin fɔ du wit am. Yɛs, wi go gi dɛliget bikɔs i nid transpɔt, i de travul fɔ kam. Bɔt lɛ wi lan a real modern politics. Una showcase to wi wetin una dɔn du ɛn wetin una gɛt fɔ du. Na dat wi want fɔ no. Una bring a clear campaign message to wi. Wi nɔ de pan lip service egen o. Yu nɔ kam tɛl wi se yu dɔn de insay dis tin fɔ 50 years, dɛn yu nɔ de pɔynt at ɛni changes ɔ transformation we yu dɔn kriet fɔ da 50 years. Wi nɔ de tek no lip service egen. Yu gɛt fɔ bring sɔntin to wi tangible. So mi closing message, Tim Batilo, a de gi yu ɔl mi sɔpɔt. Ɛn dɛn indipɛndɛnt sit dɛn ɔl na Kailahun. Mek Gɔd mek yu win di sit ɔf chairmanship, yu bring dɛn kam ova. Sene Kpaka from Australia, Tim Batilo. Thank you very much, Madam Sene Kpaka. Dat was Sene Kpaka we dɔn gi in las stetmɛnt. Mi fambul dɛn, dis na Current Affairs. Na de ɔl di letɛst infɔmeshɔn dɛn una de kam gɛt am. Jɔs lɛk aw mi sista dɔn tɔk, pɔlitiks na difrɛn tin, bɔt wi na brɔdas ɛn sistas dɛn, we all belongs to the same big family. Ɛn SLPP, wi nɔ biliv in muku pɔlitiks. Dat na muku pɔlitiks ɛn bad bad pɔlitiks. Wi no se APC dɛn na dɛn de ple am, bɔt wi nɔto wi. Lɛ wi nɔ tek dɛn futstɛp. I nɔ min se bikɔs a de sɔpɔt dis pɔsin, ɔ mi sista ɔ mi brɔda de sɔpɔt dis pɔsin, dat min se wi fɔ bikɔm ɛnimi. Wi fɔ kɔs mami kɔs. Wi fɔ atak each other. No, no, no. I nɔ disɛnt at ɔl. So a rili api. A gladi we Madam Tene, yu klia da ia, ɛn misɛf, a de klia di ia se SLPP, wi tagɛt na di APC Tolongbo Toge pan bɔdi. Fɔ lɛ dɛn sidɔm na bɛnch. Lɛ dɛn nɔ kam bak na pawa bikɔs dɛn nɔ bɛtɛ fɔ da kɔntri de, dɛn nɔ bɛtɛ tumara. Dis pɔlitiks, i gɛt fɔ dɔn, na inter-party politics. I de dɔn. Dɛn wi gɛt fɔ chuz udat gɛt fɔ bi wi lida. Ɛnibɔdi we Gɔd se, wetin Gɔd mak fɔ lɛ i apin, na in i de mak. We Gɔd se na dis pɔsin na in gɛt fɔ bi wi lida, na in i gɛt fɔ bi, ɛn wi ɔl go put an ɔnda da pɔsin de. Fɔ lɛ pɔsin de, lɛ i tek wi to viktri, to put an ɔnda Prɛsidɛnt Talk and Do Bio, 2024 ilɛkshɔn, no runoff, no rally. Dat na wi mishɔn. Bikɔs di tin dɛn we Prɛsidɛnt Bio dɔn du, APC dɛn gbengbe dɛn no se dɛn nɔ de kam bak na pawa. Bɔt wetin wi nid is unity. Divishɔn na in mek wi bin lɔs pawa, we APC kam bak na pawa. Yeah? And that division, we are not going to do it anymore. We tins apin, yu ɛn yu brɔda, una shek an, una muv ɔn, una kɔntinyu. Na dat na wi biliv in di SLPP, di own brɔda. Tɔkpoi. That is it. So Mwalele nia. Mwalele nia. So duya wi de apil to una ya, ɛn una sɔpɔt di wimɛn dɛn, di grassroots wimɛn dɛn. Ɛn wan tin we a gɛt fɔ bring kam to una SLPP, udat de kɔntɛst, we una se kampen, udat kɔntɛst, na in una de ɛngej wit, una sɔpɔt am, una gi am di kampen fɔnd. And also the SLPP Welfare Committee, una reach out to the veteran politicians dɛn of SLPP. The elderly council, una de rich awt to dɛn. Ɛn una sɔpɔt di wimɛn dɛn. Di SLPP Women's Wing is somehow dormant. Dis nɛks kɔnvɛnshɔn we de kam, wi nɔ want fɔ kam si a pɔlitiks we na fɔ put sɔmbɔdi as a capsicum among lettuce. Wi nid sɔmbɔdi we de kam gi to di kɔmyuniti. Sɔmbɔdi we no wetin i de kam du. Wi nɔ de bring sɔmbɔdi kam nɔmɔ fɔ lɛ wi kam stuj am se yɛs, wi dɔn put sɔmbɔdi we nɔ ebul bring di wimɛn dɛn togɛda. Wi want fɔ si a tangible pathway and also a capacity building for the women dɛn of the SLPP, the Sierra Leone People's Party. The women's wing is dormant. It's dormant. It's like dɛn nɔ de ɛgzist. So therefore, di kɔnvɛnshɔn we wi de go, una put di rayt pɔsin na di rayt ples. We di rayt pipul dɛn de na di rayt ples, na ɛni eria una de si. Una dɔn si aw di ilɛktrisiti de go. Lɛ a nɔ fɔgɛt, ilɛktrisiti minista, thanks very much. Kanja Sesay, Miss Antemate, I thank you for the good job we yu dɔn de du. Ivin do wi gɛt dɛn muku pɔlitishan dɛn, bɔbɔ dɛn, dɛn de go ɛn kɔt kɔt dɛn kebul dɛn de. Bɔt so far so good, yu dɔn du a great job fɔ mek shɔ se yu layt di kɔntri ya. Ɛn David Sengeh, thanks very much. A de fala ɔp yu, a de fala ɔp, a de wach yu, aw yu de du di tin. Yu no se fɔ chenj pipul dɛn, i nɔ izi. Bɔt na a gradual process. A de si aw yu de tek am step by step. Una dɛn kɔntraktɔ dɛn we dɛn gi una mɔni fɔ go bil skul, aya na Salon. Wi want fɔ si laybrari. Wi want fɔ si gud tɔylɛt fasiliti fɔ dɛn pikin dɛn. Wi want fɔ si a ɔl we dɛn pikin dɛn gɛt dɛn program, dɛn de go sidɔm de. Wi want fɔ mek shɔ se ɛvri skul gɛt band ɛn myuzik. Ɔl dɛn tin dɛn de fɔ bi pat ɔf di ɛdyukeshɔnal pakej. Una de mek di pikin dɛn de mis awt. Ɛn we Prɛsidɛnt Bio kam wit da pakej, na ɛvritin de insay o. Ɛn wi want fɔ si di art and cultural centre fɔ dɛn pikin dɛn insay dɛn skul dɛn. Una ɛnkɔrej pikin dɛn we dɛn de du art. Thank you very much, Madam Janet. Ɛn ɔlso di prizin, una nɔ fɔgɛt di prizina dɛn. Dɛn dɔn du rɔng, bɔt dɛn fɔ gɛt access to education. Yeah, thank you very much. Ɛn pliz, una du di prizin rifɔm fɔ wimɛn dɛn we dɔn fɔl in da microcredit finance we dɛn de na prizin. Una rilis dɛn, una mek a pemɛnt plan fɔ dɛn. Duya, a de beg di gɔvmɛnt. Yɛs. And hands off our girls. Una lɛf dɛn pekito dɛn. Una kɔmɔt biɛn dɛn pikin dɛn. Una alaw dɛn, lɛ dɛn go skul. Thank you very much. DJ Pons, the final statement. Na mi faynal stetmɛnt ya, a want fɔ ɛnkɔrej Sierra Leoneans dɛn fɔ mek dɛn kam gɛt lɛkchɔ na Current Affairs. Ɛn wi want fɔ tɛl una se Current Affairs de fɔ bring tin dɛn, di unseen tin dɛn we una nɔ de si, we di gɔvmɛnt de du, we una nɔ de si. Wi de kam wit am na ya fɔ lɛ una de si. Current Affairs nɔ gɛt bawndri. I de kapchɔ ɛvri pat fɔ de kam gi una authentic informations. Ɛn a ɔlso want fɔ ɛnkɔrej di prinsipal dɛn ɛn di perɛnt dɛn fɔ mek dɛn yuz to 8060. 8060 de fɔ de ebul ɛksplen we dɛn de go tek mɔni fɔ na una pikin dɛn admishɔn, dɛn de go tek mɔni na una an. Ɛn a ɔlso want fɔ se tɛnki to di intanal minista ɛn dɛpyuti intanal minista fɔ di kayn ɔf profɛshɔnalizim we dɛn dɔn sho in the promotion of police force, we wi dɔn de si dɛn de promot polis dɛn, dɛn de jubilate. Dis na di wok ɔf lidaship we wi bin de kray fɔ. A ɔlso se thanks to di gɔvmɛnt we dɔn tray fɔ tek rispɔnsibiliti vɛri siriɔs. Wi de ɛnkɔrej ɔl sitizin dɛn fɔ mek dɛn kam togɛda fɔ ɛmbres Prɛsidɛnt Bio. Da lezi pɔlitiks we bin de ple na Fritɔŋ, we ɛvribɔdi fil se nɔmɔ na APC go kam mek dɛn gɛt mɔni. Dɛn tin ya, lɛ dɛn gɛt rid ɔf am ɛn mek dɛn tray fɔ ɛmbres wetin go mek di kɔntri in fyuchɔ brayt, wetin go mek di kɔntri go tek ɔda West Africa kɔntri dɛn. Lɛ wi aksɛpt dɛn tin ya, lɛ wi mek shɔ se di nyu dayrɛkshɔn dɔn bring a pakej fɔ wi we gɛt fɔ mek shɔ se mi, yu go ɛnjɔy am. Fritɔŋ, lɛ dɛn kɔmɔt biɛn bɛgin kɔlchɔ. Da bɛgin kɔlchɔ, lɛ wi distrɔy am. Da kɔlchɔ ɔf kɔrɔpshɔn, lɛ wi distrɔy am, ɛn lɛ wi mek shɔ se di ɛdyukeshɔn, nɔto Prɛsidɛnt Bio wan gren fɔ mek shɔ se wi sɔksid in ɛdyukeshɔn. Na di kɔmyuniti, kɔnstityuɛnsi lɛvul, distrikt lɛvul, ɛvri paramawnt chif dɛn, wi de ɛnkɔrej una, edman dɛn, wi de ɛnkɔrej una fɔ lɛ una mek shɔ se una stand fɔ una kɔmyuniti dɛn, mek dɛn gɛt di brighter future education fɔ dɛn pikin ya we de kam ɔp, we de kam tek ova wi we dɔn de go bifo naw. A wɛlkɔm una ɛn a tɛl una, dis na Current Affairs we wi gɛt fɔ de bring kam to una every now and then. A tɛl di injinia tɛnki ɛn di mɔdiretɔ dɛn tɛnki ɛn wi siniɔ advaysa tɛnki. Dat na mi faynal spich we a go lɛf wit di maynd ɔf Sierra Leoneans dɛn. Thank you very much. Dat na DJ Force, di SLPP DJ, di man we vow to destroy APC, both internal and external. To mek dɛn fɔ lɛ dɛn sidɔm na bɛnch, lɛ dɛn nɔ ɛva kam bak na pawa. Na di man dan de, we dɛn de kɔl di political messiah. Ɛn wi gɛt wi sista, di spɛshɔlist, di advaysa, yɛs, we de kip di rɛkɔd stret, jɔs lɛk in yon brɔda, DJ Paul, we de kip di rɛkɔd stret. Yɛs, bɛmbɛm nɔ de pan am. So a rili tɛl una tɛnks. Bɔt bifo a go, DJ Force, A bin sho a vidio na ya we Prɛsidɛnt Bio dɔn go na Amɛrika, we dɛn wɛlkɔm am, di SLPP branch yanda. Ɛn a ɔlso ple a vidio we Agbawa win, pipul dɛn de sɛlibret. Dɛn mi ɛn mi sista, wi jɔs dɔn mek tin klia se SLPP na wan pati, wi ɔl na wan famili dɛm. Yɛ. Ɛn no mata, i nɔ bikɔs mi de sɔpɔt Dr. Harding ɔ yu de sɔpɔt Jimmy Battles Sesungei min se wi na ɛnimi. Wi ɔl na wan pati, wi ɔl na wan famili dɛm. Yɛ. So na dat wi bin de rɔmɔt ɔn am. That was a very good advice we mi sista gi, ɛn misɛf a rɔmɔt ɔn am. If yu mis am. So bifo a put am ɔp, na mek a se, yu gɛt ɛni kɔmɛnt to se, David, on that? Yɛs, wan tin we a wan tɛl SLPP, mek dɛn nɔ tek dis intanal pɔlitiks lɛk na nashɔnal pɔlitiks. Internal politics in the SLPP fɔs, dɛn gɛt fɔ no se di manifɛsto ɔf SLPP stand fɔ dimɔkrasi. Dɛn kin put yu, dɛn kin pul yu. Ɛn ɛniwan gɛt rayt fɔ go stand fɔ pozishɔn. A tɔk am las wik ɔn may ɔdio. If a want fɔ go fɔ chiamanship in SLPP, go chalenj Prɛsidɛnt Bio, a gɛt di rayt bikɔs mi na SLPP. I am well registered. So if udat dɛn de misunderstand the content and the constitution of SLPP, na de yu de fil se dɛn de tray fɔ bi lɛk enemies to each other. Bɔt una drɔp di enmity ɛn una tray fɔ lan frɔm Prɛsidɛnt Bio in pɔlitiks we dɔn briŋ kam SLPP. Lɛ una lan frɔm am bikɔs tumara Prɛsidɛnt Bio gɛt fɔ ritaya. I nɔ gɛt fɔ de ɛvride. I gɛt fɔ de tɛl una wetin fɔ de du. If una nɔ tray fɔ praktis am naw we i de in gɔvnans ɛn we i de in lidaship ɛn we in na di chiaman, una nɔ de kɔpi natin frɔm am. Una jɔs want fɔ kɔpi da ol stayl, se dis pɔsin nɔ gɛt rayt fɔ dis pozishɔn ɔ mi valyu pas dis pɔsin na dis pozishɔn. Nɔ, wi pati, wi de aksɛpt dimɔkrasi. Na in mek wi se SLPP, the way forward, power to the people, one country, one people, is based on democracy. Lɛ di wan dɛn we de go fɔ dɛn pozishɔn dɛn ya, fɔ dɛn ɛgzɛkyutiv pozishɔn ya, mek dɛn nɔ bi ɛnimi to dɛnsɛf. Mek dɛn kam togɛda. Ɔl wetin wi fɔ se, the election went on successfully. Lɛ pipul dɛn jubilate, lɛ pipul dɛn dans. Ɛn una lan frɔm Prɛsidɛnt Bio, bikɔs di kayn ɔf pɔlitiks we Prɛsidɛnt Bio kam, ivin in di nashɔnal pɔlitiks naw, yu gɛt fɔ bilɔng. If yu nɔ bilɔng, people are not going to get interest in am. Bɔt a de ɛnkɔrej di SLPP dɛn fɔ kam togɛda fɔ mek shɔ se yu nɔ bin go sayn kɔntrakt fɔ se da pozishɔn na yu wan gri de de. Na yu wan gri fɔ de de. Nɔbɔdi nɔ go sayn da kɔntrakt de wit yu. So if na pipul bin vot fɔ yu tide, yu de de, dɛn tumara dɛn gɛt fɔ pul yu bak. Bikɔs wi bɔku, SLPP wi bɔku. Di layn lɔng. A nɔ de de o, mi a travul. Mi a nɔ de de. A want fɔ drɔ di atɛnshɔn ɔf Sierra Leoneans dɛn fɔ mek dɛn no se da SIM 2, dɛn dɔn pul am insay. Palimɛnt dɔn gɛt rid ɔf SIM 2. Yɛ? Bikɔs we dɛn dɔn gɛt rid ɔf SIM 2, una gɛt fɔ de si di dayasporans dɛn bak we dɔn kam gɛt nɔlɛj naw. Dɛn gɛt fɔ kam dɔŋ fɔ kam sav dɛn pipul dɛn. Ɛn Prɛsidɛnt Bio bin prɔmis dɛn, i se, "A go pul SIM 2." Yu no, ɛn? Ɛn we dɛn dɔn pul da SIM 2, una dɔn go ol pozishɔn dɛn na da SLPP pati ɔfis, ɔ una de insay SLPP, una dɔn ol ɛgzɛkyutiv pozishɔn dɛn, una fil se una go tɔn rɔba fak, nɔbɔdi nɔ go pul una. Nɔ, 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 nɔ. We believe in competition. A want fɔ klia dis to ɛvribɔdi. Yɛ, fɔ se, SLPP, if yu gɛt digri insay de, rimɛmba se ɔda pɔsin de we gɛt digri pas yu. So it's like yu gɛt fɔ aksɛpt the outcome of ɛvri rizɔlt we de kam insay dis bay-ilɛkshɔn. Mek dɛn nɔ pul yu tumara, yu vɛks, yu go sidɔm na os se yu nɔ de patisipet. Dat min yu nɔ lɔv di kɔntri ɛn yu nɔ lɔv di pati. We yu lɔs di pozishɔn, we want to see you more active and more knowledge from you. Wetin yu nɔ bin ebul du, kɛr di nɔlɛj to di pɔsin we dɔn win. Una jɔyn fos, lɛ wi muv fos togɛda. Dis na in di pati de tray fɔ tɛl di neshɔn. Na in Prɛsidɛnt Bio de tray fɔ tɛl di neshɔn. Nɔ lɔs pozishɔn, yu go tray fɔ krɔs kapɛt. Krɔs kapɛt pɔlitiks, i dɔn ɛnd. Di nyu dayrɛkshɔn dɔn ɛnd krɔs kapɛt pɔlitiks. Yɛs. Di nyu dayrɛkshɔn dɔn ɛnd. Yu gɛt fɔ bilɔng. Yu no, rɛkɔgnishɔn. Yu nɔ gɛt fɔ de Kɔkuma, yu go na Kailahun fɔ dɛliget. Nɔ, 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 nɔ. Prɛsidɛnt Bio dɔn briŋ ovasi pɔlitiks in Sierra Leone pɔlitiks naw. Yu, wans na SLPP de say, na SLPP fɔ de. Yɛs. So a de ya, Australia a de. Una rɛjista mi na ya, na ya a de vot. Se Australia. Nɔ, mi na se Australia, una bring mi balɔt bɔks na ya. So, wi, di SLPP, wi nɔ de fɔ apɔyntmɛnt. Wi de fɔ di balɔt bɔks. In di fɔs ples, in fakt, sɔmbɔdi bin de, Tenɛ Kpaka bin de mek apɔyntmɛnt se wi gɛt fɔ naw go dat tumɔs balɔt bɔks, balɔt bɔks, wi de pul am, di kandidet dɛn de tinap, yu we want am, yu pas biɛn am, yu we want am, yu pas biɛn am. Wi fɔgɛt abɔt dat. Wi muv fɔwɔd. Yɛ, opin balɔt bɔks. Naw wi de kam, wi de kam naw. Sɔm dɛligɛt dɛn go ayd, dɛn nɔ go kam. Sɔm dɛligɛt go rɔn. Nɔ, opin balɔt bɔks. Wi gɛt fɔ kawnt am na SLPP. We wi kam, prizaydin tinap, batilo tinap. Yu we wan prizayd, pas biɛn am. Yu we wan batilo, yu pas biɛn am. Dɛn wi kɔnt di nɔmba. Udat gɛt di aya nɔmba, na in na di chiaman. So na, Ɛn dɛn dɔn chenj dat votas rɛjistreshɔn pepa ɔl, wi nɔ want dat. Wi de go mek stret layn. Jimmy, yu de yanda. Dɔkta Adi, yu de yanda. Yu we biliv in Dɔkta Adi, go so. Yu we biliv in Jimmy, kam so. Case closed. Wi nɔ want no dɔkyumɛnt igen, ɛn dɛn dɔn chenj dis pepa wok. Wi nɔ want dat. Wi de du am opin. Opin. Na dat wi gɛt fɔ kam bigin implimɛnt. Yɛ, bikɔs wi nɔ wan fɔ kɔpi Prɛsidɛnt Bio legasi we de tray fɔ in rizɔlt we de bring kam fɔ, dɛn na dat wi gɛt fɔ ɛnd ɔp am vɛri sun. Wi gɛt fɔ bring dat na di pati. Ladies fɔs dɔn, yɛ? Bɔt lɛ dɛn biliv se SLPP is built on democracy. Dɛn kin I go mek sɔm dɛligɛt dɛn motoka go brok dɔŋ o. So a tɛl ɔl di lisina dɛn tɛnki, a tɛl di injinia tɛnki, a tɛl Tenɛ Kpaka tɛnki, ɛn di lisina dɛn tɛnki. Una kɔntinyu fɔ kam fɔ Current Affairs, we una fɔ kam gɛt a gud ɛdyukeshɔn ɛn a gud fɔn. Thank you. But the voter's ID card, let me go back to the voter's ID card. The voter's ID card is now being expired bikɔs dɛn bin mek di ID kad dɛn de fɔ wan de, ɛn stil pipul dɛn de yuz am. Duya, lɛ dɛn tray fɔ spid ɔp wit dis sivil rɛjistreshɔn. Lɛ wi tray fɔ gɛt on top of the system. At least lɛ pipul dɛn gɛt ID kad. Way? Pipul dɛn de gɛt aksidɛnt dɛn, dɛn de gɛt aksidɛnt, dɛn nɔ de ebul aydɛntifay usay dɛn kɔmɔt. So ɔl dɛn tin ya, dat sivil rɛjistreshɔn we dɛn bin dɔn bring kam, dis sɛnsɔs we dɛn bin dɔn bring kam, as i dɔn tray spid ɔp wit dis sɛnsɔs, so dat di pipul dɛn we dɛn de travul, we de du biznɛs, dɛn go gɛt ID kad fɔ de ebul aydɛntifay dɛn usay dɛn kɔmɔt. Ɛn wi post ɔfis sistɛm na Sierra Leone is so lacking. Lɛ dɛn tray fɔ impruv wi post ɔfis sistɛm. These are all things that we will bring kam ɔnda di nɛks Current Affair. Thank you all, everybody. Thanks to all the listeners dɛn ɛn di injinia. A tɛl yu tɛnki. Mi we de tɔk to una, mi na DJ Force, di SLPP DJ. Thank you very much, DJ Force. Na aw wi gɛt fɔ ɛnd wi biznɛs. We a de kawnt mi yu, a nɔ de wach yu fes. We a de tɛl yu di trut, a nɔ de wach yu fes. Una go mek dɛligɛt dɛn nɔ kam o. Sɔm man go se di motoka brok dɔŋ. Wi de tɛl dɛn no balɔt bɔks. Dis na si mi a si yu, jaran jaran. So yu we de go kɔlɛkt yanda, yu kɔlɛkt yanda, wi de si yu da de. Na stret layn. Yu we de ya kam ya, yu we de yanda go yanda. Na dat de wi gɛt fɔ du dɛn. Wi gɛt ɔl di women's leaders dɛn na Current Affairs, ɔl mek dɛn kam tɔk. Nɔ, wi dibet, dɛn dibet na Current Affairs wi de host am. Yɛs. Lɛ wi gi det wɛn wi gɛt fɔ bring dɛn kam fɔ dɛn dibet. Yɛ, wi go arenj am. Na aw wi gɛt fɔ ɛnd dis program tinɛt. Thanks very much, Dima. Thanks very much for the host. I appreciate. Una tɛnki, tɛnki, ya. Yeah, thank you very much. Lɛ wi de gi di program to pipul dɛn. Yeah. Wɛl, na aw wi gɛt fɔ ɛnd di biznɛs. Wi go se tata. Yeah, tata. Bye bye. Bye.